Саһарбыт сэбирдэх сүрүүн тыалга охсуллар, тыа ойуур кыһыл көмүһүнэн сууланна. Сахабыт сиригэр өссө биир күһүҥҥү кэрэ күн үүннэ. Аламай күн сыламынан! Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, онон күндү доҕоттор сарсыарда уһуктаат, саҥа күҥҥэ мичээргитин, бэлэхтииргитин умнумаҥ, оччотугар настарыйыанньа санаа көтөҕүллүөҕэ уонна күҥҥүт ситиһиилээх таһаарыылаах буолуоҕа. Оннук күҥҥүн хайдах көрсөҕүн да, оннук күҥҥүн атаарыаҕыҥ диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онон дьэ күммүтүн төһө кыалларынан үчүгэйдик, үчүгэй настырыанньалаах көрсүөххэ. Онтон бу сарсыарда сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытыгар эһиин кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Людмила Архипова уонна Аскалон Семенов. Кэлбит күн кэрэкэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын. Онтон бүгүн балаҕан ыйын 14-үс күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук. Саҥа үлэ-үөрэх күнэ саҕаланна. Бу барытыгар ситиһиини, таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Оттон биһиги WhatsApp нүөмэрбит биһигини кытта эмиэ тэҥинэн үлэтин саҕалаата. Нүөмэри ханытабын 8 914 279 22 62. Дьонтон биһиги күннээҕи былааммыт, сыалбыт сорукпут, настырыанньаттан эрэ тутулуктаммакка, халлаан туруга эмиэ улахан оруолу оонньооччу. Онон күндү доҕоттор аан бастаан бүгүҥҥү күҥҥэ күн-дьыл туругун туһунан билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьыл кэтээн көрөр киини иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 4-9 градус сылаас, күнүһүн 13 градус буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр 2-7, күнүһүн 14-18 градус. Соҕуруу улуустарга сарсыардааҥы туругунан 7-9 градус, күнүһүн 15-16 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 7-10 градус сылаас, күнүһүн 17-18. Өлүөнэ алын тардыытынан 8 градус, күнүһүн 12-13. Арҕаа улуустарга 5-7, күнүһүн 16-19 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар 2-7 градус сылаас, күнүһүн 3-15 буолара сабаҕаланар. Дьааҥыга 0 итиэннэ 6 градус сылаас, күнүһүн 11-14. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 3-6 градус, күнүһүн 5-11 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 7 градус сылаас, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Быстах ардах түһэрэ сабаҕаланар. Күнүһүн 14-16 градус буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Хата наһаа үчүгэй, бэрт сылаас күн күүтэр эбит. Дьиэ таһыгар оҕуруокка үлэлииргэ бэрт табыгастаах буолсуһу. Онтон сарсыардааҥы аһылык номнуо саҕаламмыт буолуохтаах, эһиэхэ иҥэмтэлээх, олус үчүгэй, туһалаах аһы баҕарабыт. Уонна дьэ бүгүҥҥү күммүт туох сонуну бэлэмнээбит эбитий салгыы ол туһунан информационнай служба билиһиннэрэр. Эфирге сонуннар үтүө сарсыарданан. Ил Дархан Айсен Николаев Алдан олохтоохторун үлэ албан аатын куората диэн үрдүк аат иҥэриллибитинэн эҕэрдэлээтэ. Үөрүүлээх түгэни Алдаҥҥа культура дыбарыаһыгар бэлиэтээтилэр. Санаттахха, Алдан промышленнай киин эрэ буолбакка, Улуу Кыайыыны уһансыбыт куораттартан биирдэстэрэ. Мантан 11 700 киһи фроҥҥа аттаммыта. Итинтэн сэттэ киһи Сэбиэскэй Союз геройа буолбута. Алданнар сэрии кэмигэр дойду туһугар 16 туонна кыһыл көмүһү хостообуттара. Тустаах куоракка үрдүк аат иҥэриллиитэ Саха СССР 100 сылын көрсө бастыҥ бэлэх буолла. Агростартап күрэх кэннэ аны дьиэ кэргэн фермата диэн федеральнайдааҕы бырагырааманы граны биэриигэ талар конкурс буола турар. Бу күннэргэ Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин дьиэтигэр көмүскээһин саҕаланна. Дьиэ кэргэн фермата конкурска барыта 33 киһи кыттар. Уопсай 44 сайабылыанньа киирбит, олортон 11 киһини докумуону толорууга бэрээдэк ирдэбилигэр сөп түбэспэтинэн аккаастаабыттар. Кыайыылаахтар конкурс түмүгүнэн 15 миллион солкуобайга диэри грант ылыахтарын сөп, хаһаайыстыба хайысхатыттан тутулуктаах. Уопсай 175 миллион солкуобай көрүллэр. Бүгүн уонна сарсын үлэ көрдөнөр эдэр дьоҥҥо анаан карьера траекторията диэн иккис республикатааҕы онлайн дьаарбаҥка буолуоҕа. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ дьаарбаҥка кыттыылаахтарыгар тыа хаһаайыстыбата былаһаакканы тэрийэн, ханна туох үлэ миэстэтэ баарын, хамнаһа төһөтүн, эдэр исписэлиистэргэ көрүллэр үс өрүттээх дуогабар онтон да атын туһунан кэпсиэҕэ. Барыта 58 тэрилтэттэн 80-тан тахса вакансия киирдэ. Үлэ биэрээччилэр кэккэлэригэр Туймаада Агрохолдинг, Сахабулт, Кладовая Олекмы, Тымныы полюһа, Хачыкаат, Бөртө ас кооперативтар, Булуҥ, Сайыылы курдук тэрилтэлэр бааллар диэн министерство пресс-службата иһитиннэрэрин Эдэр саас сайт суруйар. Дьокуускайга Байкал Аляска по следам Амурской экспедиции диэн бырайыак экипаһа кэллэ. Экспедиция бэс ыйыгар Иркутскай куораттан туруммута. Сүрүн соруга Иркутскай губерниятын сүдү историятын сөргүтүү уонна Россия илиҥҥи өттүгэр туризмы сайыннарыы. Команда сырытын туһунан документальнай киинэни устуохтара. Бырайыак иитинэн туристическай хайысхаларынан гостиница ситимин тэрийэр былаанныыллар, ол иһигэр Дьокуускай киирэ сылдьар. Экспедиция атын регионнарга эмиэ таарыйыаҕа. Барыта уунан 10 тыһыынчаттан тахса километри айанныахтаахтар. Онтон Кванториум оҕо паарката оҕолору дьарыктаан эрэр. Техническэй, естественнэй наукаларга сирдиир тэрилтэ оҕо айымньытын дьиэтигэр үлэлиир. Үөрэнээччилэр сэттис кылаастан космонавтика эйгэтигэр, информатикаҕа, энергетикаҕа, физикаҕа уһуйаллар. Араас бырайыагы оҥоттороллор. Ол гынан баран оҕо таһыччы дьоҕурдаах буоллаҕына бэһис кылаастан ылаллар. Онуоха учууталлар сылын аайы идэлэрин таһымын Сколково научнай кииҥҥэ үрдэтэллэр. Ону тэҥэ улуус оҕолоругар мобильнай технопарканы үлэлэтэллэр. Итинтэн сиэттэрэн наукаҕа сыстар оҕо эбиллэн иһэр. 3D принтергэ үөрэтэбит. Ол аата 3D моделирование уонна прототипирование диэн буолар. Олор үөрэтэбит лазерный станокка үлэлииргэ, фрезерный станокка. Биһиэхэ манна станоктар элбэхтэр. Ол быһынан токарный станоктар бааллар. Ол аата биһиэхэ это оҕолор кэлэннэр туохтарын илиинэн үлэлииллэрин сайыннарабыт. Оны кисетүү план программирование үттэ бар. Ол аата биһиэхэ робот оҥоруохтарын сөптөр манна кэлэннэр. Онно но корпус оҥороллорго биһиэхэ именно ити промышленная зона станоктар бааллар эмиэ сүрдээх көмөлөһөр. Сылга булан 104 час, тон сылы биһи ол сылбытын аҥаардаан хайыбыт, нулевой уонна первой линия диэн хайыбыт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Ити курдук республикабыт сүрүн сонуннарын билистибит коллегаларбытыгар махтал буолуохтун Толюда. Бүгүн туох күнэ буоларын билэҕин дуо? Суох, билбэппин. Бүгүн Сэмэнэп таҥаратын күнэ буолар. Өскөтүн бүгүн күн күүскэ тыгар буоллаҕына ый устата сылаас буолар эбит сөп. Онтон көтөрдөр суҕуруу көттөхтөрүнэ ол аата күһүммүт уһаан биэрэр. Онтон өскөтүн харыйа лабаалара хоҥкуһан аллараа диэки түспүт буоллахтарына, ол аата сотору тымныйарыгар диэн эбит. Ити курдук, маннык курдук билгэлэри итэҕэйэр эрэ буолларгыт, айылҕа биэрэр бэлиэлэрин өйдөөн көрүҥ, онтон сулустарбыт тугу билгэлииллэр эбитий? Дьэ, онтон салгыы биһиги сулустар тугу билгэлииллэрин, тугу сабаҕалыылларын билиэххэ. Хой, күн саҕаланыыта үчүгэй. Урут саҕалаабыт дьыаланы ситэрэргэ, эрэннэриилэри толорорго, чугас дьоҥҥутун кыһарыйар боппуруостары быһаарарга үчүгэй кэм. Түргэнник толкуйдуугут, туһалааҕы барытын бэрт түргэнник өйдүүгүт. Оҕус, күн саҥатыгар ис туругун судургута суох буолуон сөп. Онон бэйэҕин хомуна тутун, кыраттан кыыһырыма. Күн икки саҥарыгар бары күүскүн үлэҕэ анаа. Игирэлэр, харчы дьыалатыгар болҕомтолоох буол. Бу күн үпкэ-аска сыһыаннаах кэпсэтиилэри быһаарсыма, доҕоттордуун алтыһыы үгүс үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Араак, үлэҕин уонна тус олоххун дьүөрэлии тутаҕын, сыралаах үлэн үтүө түмүктээх буолуоҕа. Тапталлааххын кытары үтүө сыһыан күүһүрэр, онтон сулумах буоллаххына саҥа билсиһии баар буолуон сөп. Хахай, күн саҕаланыыта үгүс түбүктээх, алхастар, кыра сыыһа өйдөбүллэр тахсыахтарын сөп. Ол эрээри ылсыбыккын ыһыктыма, туруоруммут сыалгын ситис. Кыыс, күн бастакы аҥарыгар элбэх сонуну истиһиккит. Ол эрэн хас биирдии иһитиннэриини бэрэбиэркэлиир ордук. Дьон этиитигэр киирэн биэримэ, бэйэн тус көрүүн ордук. Ыйааһын. Урут оҥорбут алхастары көннөрөн, тупсаран биэрэргэ сөптөөх күн. Ону бэркэ кыайаҕыт, кыһанаҕыт даҕаны. Бу күн ис санаан тус толкуйун тугу этэрин батыс. Скорпион. Сулустар үөрүүлээх көрсүһүүлэри эрэннэрэллэр. Тапсыбат буола сылдьыбыт киһигин кытта үтүө сыһыан олохтуон. Бүгүн тапталга билинэргэ, бастакы хардыы оҥорорго табыгастаах күн. Охчут, үлэ үөһүгэр сылдьан. Бүгүн элбэх киһи эйигин тулалыыр. Үөрүнньэҥ, барытыгар үтүө өрүтү көрөр эйгэҕинэн тулалыыр дьоҥҥор күүс-уох эбэҕин. Чубуку. Бу күн ким да эйигин ыалдьыппатыгар, үлэҕэр мэһэйдээбэтигэр тардыһаҕын. Үгүс түбүктээх үлэни кыайа-хото оҥороҕун. Күрүлгэн. Күн саҕаланыыта үчүгэй, элбэх саҥа идеялар үөскүүллэр, онон бириэмэни халтай бараама, былааннаммыты олоххо киллэрэргэ кыһалын. Балыктар. Күн саҕаланыытыгар бытархай, абалаах сыыһалар баар буолуохтарын сөп. Күн икки саҥара үчүгэй, инники хардыыларгын, саҥа былааннаргын олоххо киллэрэр туһунан толкуйдан. Дьэ бу курдук сулустарбыт сүбэлэрин тускутугар туһаныҥ уонна күҥҥүтүн олус үчүгэйдик, таһаарыылаахтык атаарыҥ. Өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн аламай күн сылымынан күндү көрөөччүлэр. Биһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриибит иннин диэки айанныыр бу түгэҥҥэ Бэрт сонун, элбэх сонуну биэрэр Тэттик сонуннар диэн рубрикабытыгар киириэххэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологиятын министиэристибэтэ балаҕан ыйын 15 күнүгэр булт лицензиятыгар көҥүлү биэрэр анал жеребьевканы тэрийиэҕэ. Бу туһунан министиэристибэ пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Кыыл табаны, тайаҕы, туртаһы, бүүчээни, тыатааҕыны, хотугу барааны бултаһарга көҥүлү биэрэр жеребьевка хаамыыта улуус ааты тахсар алфавит бэрээдэгинэн ыытыллыаҕа. Түмүгэ биир үлэ күнүн устатыгар экология министиэрстибэтин сайтыгар тахсыаҕа. Даҕатан эттэххэ, жеребьевка күнүс 10 чааска буолуоҕа. НВК Саха Якутия сүрбэ түөт ханаалларга уонна тэтим араадьыйаҕа саҥа сезон саҕаланна. Үлэ күнүгэр олохтоох бириэмэнэн 12 чаастан НВК Саха ханаалга эйгэ биэрии көстүөҕэ. Манна доруобуйа, үөрэх, үп-харчы, дьиэ кэргэн, кэрэ эйгэтигэр тустаах бастыҥ дьон идэлээх үлэһиттэр кэпсээннэрин, сүбэлэрин туһунан барыаҕа. Саха сатаабата суох рубрика туспа биэрии буолуоҕа диэн телевидение директора Олег Колесов талбан кэпсээтэ. Ону тэҥэ соргу туһугар саҥа бырайыак саҕаланар. Бу биэриигэ уйулҕа үөрэхтээхтэрин сүбэлэрин, олох араас көстүүлэрин ырытыахтара. Аны күһүҥҥэттэн саҕалаан НВК Саха ханаалга саҥа сериаллар көстүөхтэрэ. Дьэ элбэх киһи маны күүтэр буолуохтаах. Ол курдук алтынньы төрдүс күнүттэн өйдөөн кэбиһиэххэ саҕалаан Дьол тааһа сериал көстүөҕэ. Онтон сэтинньигэ Хатаныы, сэтинньигэ ахсынньыга Кыргыттар уонна тохсунньуга Мин таптыыр спутнигым диэн сериаллар тахсаллара күүтүллэр. НВК Саха ханаалга Сунтаар улууһугар уһуллубут «Мой личный дракон» документальнай киинэ көстүөҕэ. Киинэ үс серията НВК Саха ханаалга балаҕан ыйын 13, 14 уонна 15 күннэригэр киэһэ алтаны 15 ааһыта көстүөҕэ. Киинэҕэ 2019 сыллааҕы Петербурдааҕы уонна саха чинчийээччилэрин түмүктүүр экспедицияларын туһунан кэпсэнэр. Киинэ туруорааччыта уонна бырайыак продюсера Мила Кудряшова. Үлэ үс сыл устата ыытылынна. Сунтаар улууһугар палеонтологическай экспедиция 2017 2019 сылларга буолан ааста. Кэлин палеонтологтар хамаандаларыгар Боннскай университет немец учуонайын кыттыспыта. Спорт сонуннарыгар киирэбит Россия теннисииһэ Даниил Медведев финалга аан дойду бастакы ракеткатын Новак Джоковиһы Сербия бөҕөһүн кыайан бастакытын US Open Америка холбоһуктаах штаттарын күрэхтэһиитигэр кыайыылааҕынан таҕыста. Бу туһунан РИА Новости иһитиннэрэр. Оонньуу 2 час 15 мүнүүтэ устата барда уонна Медведев кыайыытынан түмүктэннэ. Даниил бу бастакы улахан ситиһиитэ буолар. Олунньуга Россия спортсмена Джаковичка Австралия күрэхтэһиитигэр хотторбута. Арассыыйаҕа сэтинньи үһүс күнүттэн сэттис күнүгэр диэри улахан этнографическай дьыктаан буолуоҕа. Бэйэтин иһигэр 30 тестовай ыйытык, олортон сүрбэтэ уопсай федеральнай таһымнаах хаалбыта уонна хаалбыт уонна регионнааҕы таһымнаах буолара бэлиэтэнэр. Дьыктаан кыттыылаахтарынан нуучча тылын баһылаабыт Арассыыйа хайа баҕар олохтоохторо буолуохтарын сөп. Дьэ, манна бэлиэтээн эттэххэ, бу дьыктаан түмүгэ Конституция күнүгэр, ол эбэтэр ахсынньы 12 күнүгэр тахсара бэлиэтэнэр. Онон дьэ, бука бары бу дьыктааҥҥа көхтөөх кыттыыны ылыаххайыҥ, манны курдук тэтик сонуннарбыт түмүктэннилэр. Онтон биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбит үлэлии турар. Күндү коллегаларым, баһаалыста, экраҥҥа көрдөрүөххэ WhatsApp нүөмэрбитин. Манна эһиги бэйэҕит тэттик иһитиннэриилэргитин, илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыҥ, кыаллар хатынар буолаҕына хайаан даҕаны эфиргэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Ол курдук бастакы эҕэрдэ номнуо кэллэ. Манна олус үчүгэй хаартыскалаах көрдөрүөххэйиҥ. Ол курдук Чурапчы улууһун Мырыла нэһилиэгэр олорор күн күбэй ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Макарова Елена Ивановнаны үбүлүөйдээх сааскынан үөрэн-көтөн туран ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эн биһигини күн сирин көрдөрөн, олоххо суолбутун булларан үлэлии-хамсыы сылдьарбытыгар эйиэхэ махталбыт муҥура суох. Күндү ийэбитигэр, эбээбитигэр ыарыы ылласпатын, кырдьыы кытыспатын, өрүү үөрэ-көтө, сүбэлии-амалыы сылдьаргар баҕарабыт санаабытыҥ сатанан истин, барҕа баҕаҥ туола турдун, сырдык эрэ сыдьаайдын, куруук өссө да үөрүү-көтүү аргыстаах сырыт. Эҕэрдэни кытта оҕолоруҥ, кийииттэриҥ, күтүөттэриҥ, сиэттэриҥ, хос сиэннэриҥ суруйаллар. Маны курдук олус үчүгэй эҕэрдэлэр кэлэллэр. Быһа сырда. Дьэ, онтон биһиги сонуннарбытын иһиттибит, күн-дьыл туругун туһунан биллибит уонна салгыы биһиги эппитин-хааммытын уһууннарарга эһигини күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Үтүө сарсыарданан биһиги бүгүҥҥү зарядкабыт стретчинг, ол эбэтэр иҥиирдэрбитин уонна сүһүөхтэрбитин ууннарабыт. Биһи кэнниттэн хатылаан, бастатан туран төбөбүтүттэн хаалыыбыт, атахпытын киэҥник уурабыт, илиибитин өттүкпүтүгэр уонна бытааннык наклоннары оҥоробут иҥнибитигэр уонна кэннибитигэр. Онто кытыыларбытын көрөбүт, онно көрөбүт. Сөп, илиибитин уннарабыт. Көннөрдүбүт, өрө көтөхтүбүт, төттөрү түһэрдибит. Өссө биирдэ. Илиибитин үөһэттэн ылабыт, онно төбөбүт кэннитинэн тардабыт. Биир өттүтүгэр Өссө биирдэ хатылаатыбыт. Атахпытын бииргэ тутабыт, илиибит аллара. Онно атахпытын кэннитиэр, биир атахпытын кэннитиэр ыытабыт, илиибитинэн үөһэ көтөҕөбүт, онно үөһэ халлааны көрөбүт. Түһэрдибит. Аны атын атахпытын уунабыт, уунабыт. Түһэрдибит. Так, блин, умса түһэбит, илиибитин, атахпытын муннуктарын таарыйабыт, ортотугар, уонна биир атахпытыгар. Так, манна хааллыбыт. Кытыы диэки түстүбүт, илиибиттэн уунабыт. Иннибитигэр эргийдибит, төттөрү. Аны биир өттүтүөр эмиэ инник. Өрө тыынныбыт, атахпыт үрдүөр таҕыстыбыт, тыыммытын таһаарабыт. Манан бүгүҥҥү дьарыкпыт түмүктэнэр, доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьын, көрсүөххэ диэри. Күҥҥүн хайдах көрсөҕүн да күҥҥүн оннук атаараҕын диэн куруук этэллэр. Ол курдук биһиги күммүтүн төһө кыларынан эрчимнээхтик, тэтимнээхтик көрсүөххэ, оччоҕуна күммүт оннук ааһыаҕа. Хайаан даҕаны хэрээккэлиир буолун күндү көрөөччүлэр. Дьонтон билигин биһиги студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Онон Ол курдук бу соторутааҕыта Татарстан Республикатын киин куоратыгар Казаньҥа бу бэрт соторутааҕыта ааспыт нэдиэлэҕэ аан дойду таһымнаах Россия спортивная держава диэн форум буолан ааста. Ол онно биһиги республикабыт аатыттан делегаттар кытыннылар. Ол форум туһунан сиһилии билсиэххэ биһиэхэ ыалдьыттаахпыт Манчаары Баһылай аатынан Саха төрүт спордун сайыннарар киин салаатын салайааччыта, Саха Республикатын физическэй култууратын уонна спордун туйгуна Анжела Сивцева ыалдьыттар. Анжела үтүөстэбин. Дьэ, бу форум туһунан сиһилии кэпсээр хаһыс чыһылаҕа буолла, төһө киһи кытынна? Бу форум Россия спортивная держава 2009 сылтан хааланар. Бу сылга буллаҕына Саха сирэ Саха сирин делегацията 17 киһи буолан бараһарыттыбыт. Ол иһигэр Саха Республикатын министерствотын сүрүннээн салайар специалисттэр, салайааччылар буолан бары улахан баай мероприятие баран кыттан кэллибит. Элбэх регион, Россия элбэх баай региона кэлэн кытынна. Быйылгы форум уратыта диэн 2030 сылга нэһилиэнньэ 30 бырыһыана били физкультуранан уонна спортунан дьарыктанаһан үрдэтиэхтээхпит диэн сыалы соругу тутуһан, хайдах оннук сылга тиийэбит, хайдах ситиһэбит диэн үксүн вопростар турдулар, үөрэтии, опыт атастаһыыта, оннуттан элбэх баай регион кытынна. Уопсайынан билии, көрүү, опыт атастаһыыта үрдээх улаханнык ааста. Үчүгэй таһымҥа. Наһаа үчүгэй битте. Онтон бу маннык улахан форум сылын ахсын ыытыллар дуу, эбэтэр сыл көтө-көтө дуу? Сылын ахсын ыытыллар. Эһиил буллаҕына организатордартан ыйыталаһа дьииппит ханна буолар былааннааҕы хайдах тугуй диэн ону эмиэ пока билиҥҥи туругунан эмиэ же Татарстаҥҥа Казань куоракка былаанныыллар эбит. Казань куорат экспо центр диэҥэ буолбута. Үчүгэй баай удобнай портан чугас сразу киирдин бу тастан кэлбит дьоҥҥо киирдин даҕаны сразу бу туохпар кыттан киирэн барабын да деловой программа бар ханна ханна анаммыппынан дии. Ол иһин удобнай кэттүттэр маары кэлбэккин барбаккын улахан баай павильон, элбэх баай павильоннардаах, хас павильоҥҥа киирдин аайы туһунан программа бу спорт площадка диэммит атын павильоҥҥа, выставочный центр диэн атын, үһээ этээстэринэн деловой программа, пленарное заседание барыта атын тус-туһунан залларынан ааста. Чү Хас удобный биирдии баҕайы. регион бэйэтэ тус-туспа программа бэлэмнээбитэ буолуо дии. Биһи тугу көмүскээбиппит онно тиийэн? Биһиги икки сүрүн хайысханы бардахпыт дии. Сахалыы төрүт көрүҥнэрин биһи сыантыр били салайан ыытарбыт быһыытынан быйыл Манчаары оонньуутун Горнай улууһугар ыыппыппыт бары үчүгэй билэбит. Кини буллаҕына как социально-экономический фактор развития диэн бу биһи республикабытыгар элбэх баай ситиһиини да сайдыыны нэһилиэнньэҕэ үлэ миэстэтэ тахсыытын, инфраструктура, благоустройство элбэх баай хайысханы хабабыт да итинник улахан күрэхтэһиилэри ыытаммыт. Ол ону көрдөрдүбүт, выставочный павильоҥҥа турдубут бастаан. Биһи онно турабыт уонна бу бары билэргэ курдук мас тардыһыыта, мас рестлинг улахан баай сайдыылаах киһи барыта билэр эбит, регионнар кэлбит дьон барыта билэллэр, ыйыталаһаллар уонна делегациябытын, директорбытын Гаврил Михайлович Мохначевскайы, мас тардыһыы федерациятын Михаил Дмитриевич Гуляев баара да, бары билсэн, үчүгэй кэсэтэллэр, бары табаарыстыылар да. Ол иһин олорда биир площадкабытыр спорт парк диэҥҥэ биһи мас рестлингмытын презентациялаатыбыт, мастер-класс көрдөрөбүт уонна мини күрэхтэһии ыыттыбыт. Онно күрэхтэһээччи бэйэтэ кытынна, киһи бөҕөтө интириэһиргиир, үчүгэй баай да, бэйэҥ төрүт көрүҥүн атын регионнар кэлэн билэллэрэ көрөллөрө дии. Биир площадкаҕа буолла выставочный центр диэн буолбута. Ол выставочныйга буолла биһиги сахабыт төрүт көрүҥнэрин презентациялаатыбыт. Онно ол Манчаарыбыт оонньуута хайдах ааспытын, хас киһи кыттан, хайдах фактордар үһээ тахсан ситиһиибитин кэпсээтибит. Көрүҥнэрбититтэн була саамай интириэһиргииллэрэ диэн традиционный ох, оҕунан ытыы, охпутун иһин илдьэ барбыппыт, холобурта биһиэнэ мишеннэринэн ытар буоллахпыт дии. Эмиэ атын регионнарга оннук баар гынан баран биһиэнэ ураты буллаа эмиэ. Онно интириэһиргииллэр, кэлэн боруобулаан ытан оҕу тардан көрөллөр, аны тутум эргиир интириэһиргииллэр. Тутум эргииргэ араас онно спортсменнарбыт на месте эргиэн көрдөрбүттэрэ. Дьиктиргииллэр аҕай манна элбэх баай хаачыстыба оонньуур буллаа дии. Оннук элбэх баай киһи боруобулаан көрбүтэ даҕаны олох аҕыйах киһи хатыыр хэп тутум эргиири. Ол иһин эмиэ били олох үчүгэй көрүҥ диэххэ наада. Тоҕо оннук буолуой эн санааҕар? Холобура бу саха уолаттара ол саха төрүт көрүҥнэрин кыайа туталлар, оттон холобура атын омуктар бу нуучча дьоно да буоллун кыратык ырырҕаталлар быһылаахчы өйдөөн көрдөххө. Ырырҕаталлар аха тоҕо дьитэргин биһи бэйэбит культурабыт оннук көрүҥнэрбит уруккаттан хаха омуга олорон кэлбитэ да бэйэбит чуосайынан оннук айылҕабытыгар били тымныыбыт туохпут барыта суровай туохтарбыт онно приспособленный буоллахпыт ти хахалар ол имигэспит да буоллун координациябыт да буоллун оттусум эргииргэ холбарта ыллын да хараас оҥорон киирэн барбаккын булаа окко меннук например да бу оҕун буллаҕына ханан даҕаны кыҥыр да тугуҥ суох бэйэҥ ыллын даҕаны түрдэ метрэҕэ ол мишеннэргин табыахтааххын аны мишеннэрбит мээнэ боростуой билэ маннык мишень буолбатах сахалар били булчуттар буллаа дии бары ол иһин хуота бастакы мишеммит биһиэнэ куобах кус уонна тииҥ Бута хахаларга ыһыстыгас буллаабыт да булчут дьоҥҥо. Бэрт наһаачы интэриэһинэй эбит дьэ, олох бэйэҕитигэр олох интэриэс бэйэтин ылбыккыт эбит дьэ. Атын атын регионнар бэйэлэрин үлэлэрин хайдах көмүскээтилэри уонна төһө айдыбыт эбитий? Сайдыы бөҕөтө хэп хас регион аайы хайдыы бөҕөтө диэххэ наада үчүгэй баайдык бартын презентациялаатылар. Ону тэҥинэн сүүрбэк кыһыллаахы били биһиги ыытар Дети Азиябыт Владивостокка булуохтаахчы. Кинилэр биһи соседтыы туран эрэннэр эмиэ үчүгэй баайдык кэпсээтилэр. Ханнык программаннан олорто ГТОлар бээлэрэ эмиэ би символлаахтар эбит. Символлара сылдьан эрэнэр дьоннор барыта маннык ыҥыртыы сылдьаллар. Аны спорт эрэ эйгэтэ буолбакка, холобурата врачебно-медицинский контроль иҥин да бу спортсменнар реабилитацияҕа кэлэн баран ханнык аппаратынан хайдах ааһалларын, Ол таһынан наградной атрибутика, холбарыта кыайбыт, хоппут биһи спортсменнарбытыгар биэрэр медаллэрбит, кубоктарбыт, араас индивидуальнай дизайнынан оҥоһуллаллара эмиэ үчүгэй элбэх баайы иһиринэн кэпсииллэр. Ол таһынан биһи бэйэбит Манчаарыбыт оонньуубутун этэ бардахына медаллэрбит үчүгэй баайлар этэ дии бэйэҕэ билэҕит дизайнерскай медаллэр киһи барыта кэлэ-кэлэ интириэһиргииллэр туох да үчүгэй медалэ хаһан да көрбөтөхпүт дьэ олох бары астыммыттар аҕай он хаха иһэрин билэр көрөр киһи элбэх баайы биһи холута ол Манчаарыбыт оонньуутугар волонтердар кэлэ сылдьыбыттара дии. Эп кинилэр кэлэннэр эмиэ биһини булан ыланнар ол үөрүү-көтүү бile аймахтар курдук Биир дьиэгэр Хайа биһин привети тириэрдээри интинник билэр дьоннор элбэх баайылар. Аха херин наһаа ханыыллар. Кэле урут да кэлэ сылдьып булахтарына билин да кэлэ сылдьып булахтарына олох. Наһаа үчүгэй диэн воспоминаниялаахтар бары. Наһаа үчүгэй битти бары саха херин үчүгэй байтык өйдөөн хаалаллара. Олус кэрэхсэбиллээх. Онтон дьэ бу түгэҥҥэ көрөөччүлэргэ баһаалыста бэйэҥ баҕа санааҕын тиэрт, бу спорт эйгэтигэр дьону көҕүлүүр гына. Ото билигин бу саамай спордунан дьарыктанар кэм кэллэ дьиһаныгын тоҕо диэтэргин хас биирдии киһи доруобуйата, хас биирдии киһи туруга барыта бэйэтин билиитигэр, ол иһин кытаатан дьарыктаныаххайын, бэйэни чэбдигирдиэххэйин, чөл олоххо тардыһыаххайын уонна хаамай үчүгэй диэн оҕолорго билигин дьарык бөҕөтө баар. Араас көрүҥүнэн ханнык национальнай да көрүҥ буоллун, олимпийскай да көрүҥ буоллун, хас хардыы аайы хас спортивнай объекка киирдин даҕаны секция бөҕөтө баар. Ону төрөппүттэр баһаалыста оҕолоргутун биэрэн иһин дьарыктарга бэйэлэрэ оттон чыскалааннар булуохтара буллаачы бэйэлэрин хөбүлүүр дьарыктарын. Сөп, Анжела Сивцева биһиэхэ ыалдьыттаата, эйиэхэ улахан махтал. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги сарсыардааҥы биэриибит үлэтин салгыы ыытар. Бэрт интэриэһинэй таһаарыыны көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ уонна күҥҥүтүн олус үчүгэйдик көрсүҥ, салгыы рекламаҕа туттубут. Үтүө сарсыарданнан аламай күнүнэн күндү доҕоттор, эһиги бу саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Дьэ ол курдук биһиги эһиэхэ бу саҥа күҥҥэ саҥа күҥҥү ситиһиилээх таһаарыылаах буоллун диэн баҕа санаабытын этэбит. Ол курдук биһигини кытта тэҥҥэ WhatsApp номербит үлэлээн саҕалаата. Нүөмэри санатабын аҕыс 9 14 279 22 62 нүөмэргэ бэйэҕит эйэҕэс илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, үтүө сонуннаргытын ыытыаххытын сөп уонна биһигинниин үллэстиэххитин сөп. Ол курдук биһиги номнуо өссө эҕэрдэлэри туттубут. Оннук WhatsApp-ка биһиэхэ иһитиннэриилэр киирэ тураллар. Ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Ытыктабыллаах күндү киһибитин, аҕабытын, эһээбитин, Горнай улууһун Маалтааны нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, Саха Республикатын бочуоттаах ытык кырдьаҕаһын Кубаров Власий Васильевиһы бүгүн 103 сааскын томточчу туолбуккунан ис сүрэхпититтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, таптыыр аҕабыт санаан күүһүнэн биһиги сылаас, сымнаҕас сыһыаммытынан өссө да уһуннук сүһүөҕүҥ үрдүгэ сырыт диэн халыҥ аймах аатыттан алгыспытын этэбит. Биһиги эйигиннэн киэн туттабыт диэн суруйаллар. Дьэ, ытыктабыллаах Власий Васильевичка истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Кырдьык, ытык киһибит өрүү маннык үөрэ-көтө сырыт, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ эйигин өрүү ааттата сырыттыннар, куруук маннык үөрүү-көтүү аргыстаах сырыт диэн ис сүрэхпититтэн эйиэхэ махтал тылларбыт этэбит уонна эҕэрдэбитин ыытабыт. Сөп, үтүө күнүнэн бу хассыарда бука барбытыгар үчүгэй настырыанньаны диэбиттэр, эһиэхэ мен наһаа үчүгэй настырыанньаны баҕарабыт, биһиги Людалыын. Үтүө хастарданан күндү бииргэ үөрэммит Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Светлана Петровна Ушницкаяны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Туох баар үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы баҕарабыт. Доруобай буол, уһун үйэлэн Найахы орто оскуолатын 1968 сыллааҕы выпускниктара суруйаллар. Эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт, дьэ наһаа үчүгэй эҕэрдэлэри туттубут, онтон эһиги эмиэ салгыы бэйэҕит илдьиттэргитин ыыта турун диэн ыҥырабыт. Ол курдук биһиги саҥа көрөөччүлэрбитигэр уонна уопсайынан бу биһиги эһини кытта бу чааска саҥа сонуннары кытта үллэстиэхпитин баҕарабыт. Эфирге сонуннар үтүө сарсыарданан. Ил Дархан Айсен Николаев Алдан олохтоохторун үлэ албан аатын куората диэн үрдүк аат иҥэриллибитинэн эҕэрдэлээтэ. Үөрүүлээх түгэни Алданга культура дыбарыһыгар бэлиэтээтилэр. Санаттахха, Алдан промышленнай киин эрэ буолбакка, Улуу Кыайыыны уһансыбыт куораттартан биирдэстэрэ. Мантан 11 704 киһи фроҥҥа аттаммыта. Итинтэн сэттэ киһи Сэбиэскэй Союз Геройа буолбута. Алданнар сэрии кэмигэр дойду туһугар 16 туонна кыһыл көмүһү хостообуттара. Тустаах куоракка үрдүк аат иҥэриллиитэ Саха СССР 100 сылын көрсө бастыҥ бэлэх буолла. Агростартап күрэх кэннэ аны дьиэ кэргэн фермата диэн федеральнайдааҕы бырагыраамманы граны биэриигэ талар конкурс буола турар. Бу күннэргэ Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин дьиэтигэр көмүскээһин саҕаланна. Дьиэ кэргэн фермата конкурска барыта 33 киһи кыттар. Уопсай 44 сайабылыанньа киирбит, олортон 11 киһини докумуону толорууга бэрээдэк ирдэбилигэр сөп түбэспэтинэн аккаастаабыттар. Кыайыылаахтар конкурс түмүгүнэн 15 миллион солкуобайга диэри грант ылыахтарын сөп, хаһаайыстыба хайысхатыттан тутулуктаах. Уопсай 175 миллион солкуобай көрүллэр. Бүгүн уонна сарсын үлэ көрдөнөр эдэр дьоҥҥо анаан карьера траекторията диэн иккис республикатааҕы онлайн дьаарбаҥка буолуоҕа. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ дьаарбаҥка кыттыылаахтарыгар тыа хаһаайыстыбата былаһаакканы тэрийэн, ханна туох үлэ миэстэтэ баарын, хамнаһа төһөтүн, Эдэр исписэлиистэргэ көрүллэр үс өрүттээх дуогабар онтон да атын туһунан кэпсиэҕэ. Барыта биһэн аҕыс тэрилтэттэн аҕуһуонтан тахса вакансия киирдэ. Үлэ биэрээччилэр кэккэлэригэр Туймаада Агрохолдинг, Сахабулт, Кладовая Алюкмы, Тымныы полюһа, Хачыкаат, Бөртө ас кооперативтар, Булуҥ, Сайыылы курдук тэрилтэлэр бааллар диэн министерство пресс-службата иһитиннэрэрин Эдэр саас сайт суруйар. Дьокуускайга Байкал-Аляска по следам Амурской экспедиции диэн бырайыак экипаһа кэллэ. Экспедиция бэс ыйыгар Иркутскай куораттан туруммута. Сүрүн соруга Иркутскай губерниятын сүдү историятын сөргүтүү уонна Россия илиҥҥи өттүгэр туризмы сайыннарыы. Хамаанда сырытын туһунан документальнай киинэни устуохтара. Бырайыак иитинэн туристическай хайысхаларынан гостиница ситимин тэрийэр былаанныыллар, ол иһигэр Дьокуускай киирэ сылдьар. Экспедиция атын регионнарга эмиэ таарыйыаҕа. Барыта уунан 10 тыһыынчаттан тахса километри айанныахтаахтар. Онтон Кванториум оҕо паарката оҕолору дьарыктаан эрэр. Техническэй, естественнэй наукаларга сирдиир тэрилтэ оҕо айымньытын дьиэтигэр үлэлиир. Үөрэнээччилэр сэттис кылаастан космонавтика эйгэтигэр, информатикаҕа, энергетикаҕа, физикаҕа уһуйаллар. Араас бырайыагы оҥоттороллор. Ол гынан баран оҕо таһыччы дьоҕурдаах буоллаҕына бэһис кылаастан ылаллар. Онуоха учууталлар сылын аайы идэлэрин таһымын Сколково научнай кииҥҥэ үрдэтэллэр. Ону тэҥэ улуус оҕолоругар мобильнай технопарканы үлэлэтэллэр. Итинтэн сиэттэрэн наукаҕа сыстар оҕо эбиллэн иһэр. 3D принтергэ үөрэтэбит. Ол аата 3D моделирование уонна прототипирование диэн буолар. Олор үөрэтэбит лазерный станокка үлэлииргэ, фрезерный станокка. Биһиэхэ манна станоктар элбэхтэр. Ол быһынан токарный станоктар бааллар. Ол аата биһиэхэ это оҕолор кэлэннэр туохтарын илиинэн үлэлииллэрин хайыннарабыт. Уонна иккис өттүгэр план программирования үттэ баар. Ол аата биһиэхэ робот иһин оҥоруохтарын сөптөр манна кэлэннэр. Уонна корпус оҥороллорго биһиэхэ именно ити промышленная зона станоктар бааллар эмиэ сүрдээх көмөлөһөр. Сылга булаан 144 час, тон сылы биһи ол сылбытын аҥаардаан хайыбыт, нулевой уонна первое отделение диэн хайыбыт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Кэллиэгэлэрбитигэр улахан махтал, дьэ ол курдук биһиги саҥа күн биэриибитин салгыы айанатабыт. Көмүс күһүммүт тигинээн тиийэн кэллэ, ол курдук ону кытары биһиги Сахабыт сиригэр күһүҥҥү хомуурбут саҕаланнаҕа. Дьэ ол курдук ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиги ыалдьыттаахпыт Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин үүнээйигэ мелиорацияҕа департаменын салайааччыта Вячеслав Гаврильев ыалдьыттыыр. Вячеслав, үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Сөп, онтон кырдьык бары даҕаны бэлиэтээн көрдүбүт арыый уустук оҕус сылааһын эрэрди. Бу баһаардарынан даҕаны хибээстээн, бу олус ардаҕа да суох дьылынан хибээстээн, онон быйыл үүнүү туруга хайдаҕый? Быйыл улахан ыарахаттары көрүстүбүт оттооһуҥҥа. Былырыын 367 тыһыынча гектарга от оттоммутугар 404 тыһыынча тонна оту уже бэлэмнээбиппит бу күннэргэ. Ону улана быйыл 365 эрэ тыһыынча тонна. Ол аата ылыллыбыт былаантан аҕыһын эрэ бырыһыана. Былааны 405 тыһыынчаны биһи былааннаабыппыт дьиҥэ хаһаайыстыбаларга. Ону биһиги Кулар 2019 сылтан үлэлии турар правительство урааҕа бар. Онон биһиги мобильнай бригадалары тэрийбиппит улуустарга. Улуустар бастаан 36 тыһыынча тонна оттуубут диэн былааны биллэрбиттэрэ гынан баран, билигин улаатынаран тэйиччи хэтэр хиддерге тахсан оттооһун үксээн 4 тыһыынча таҕыстыбыт. Онно билигин даҕаны резерва бар, билигин по факту 30 тыһыынча тоннаны оттоотулар. Улаата билигин да 10 тыһыынча тонна оттонорун биһи күүтэбит мобильный бригадаларда. Онтон сүрүннээн миэстэтигэр оттуур хаһаайыстыбалар уже бу күҥҥэ бүтэн тураллар в основном. Ону таһынан силос угааһына бара турар. 16 тыһыынча тонна силес угулунна, ити буламмыт сүүрбэ тыһыынчата. Ону таһынан 14 аҥаар тыһыынча тонна сенаж бэлэмниэхтээх билигин аҕыс тыһыынчатын рулоннаатылар. Уонна пленка хайатылар бүрүйдүлэр. Биһиги ону таһынан туохха Амурга правительство делегацията тиийэн Амур хаһаайыстыбаларын кытта кэпсэтэн ынырааҥҥы управление АПК туох былаан туруорунаннар маҥнай 10 тыһыынчатан хаалаабыттара. Билигин 18 тыһыынча тоннаҕа тоннаны атыылыырга бэлэм олоробут дииллэр Амурдар. Ону таһынан Забайкальеҕа кэпсэтии үлэтэ бара турар. Онно билигин 6 тыһыынча 800 договор бар, договор намерения. Уже атылаһыллан миэстэтигэр турар оттор бааллар быйамна. Туохха Магадантан былырыыҥҥы хахалыы таха кураан оту ылыахпыт диэн эмиэ быланаабыт ити Томпо улууһугар, Өймөкөөҥҥө, Үөһээ Халымаҕа. Ону туругунан көрөммүт 1500 тоннаны ылабыт диэн кэпсэтии барда. Сөп, онтон Онтон бу бу маннык кыһалҕалары көрүстэхпитчи, эһиги санааҕытыгар туох оруолу оонньоотунуй, ол эбэтэр от үүнэригэр туох саамай маннык улаханнык мэһэйдээтиний? Маҥнай от үүммэтэҕэр туохтуур ким саранча бэйэтэ эмиэ туох организм буолла ыарахаттары көрсөн кини элбэхтик уһаан кирэн барар. Ол иһин кини эмиэ ити оту сиирэ үксээн оппут эмиэ ити аҕыйаата былырыҥҥын холоон аҕыһан эрэ барыһан буолла дии. Ол саранча хабыдыалын кыччатар курдук хыл ахсын туох обследование оҥоробут 5 тыһыынча гектарга. Онно булланы ким туох саранча ханна элбиирин эрдэттэн прогнозтааммыт, онно точечно бу хирдерге обработканы ыытын диэн эрдэттэн сэрэтэбит. Хаһаайыстыбалары кинилэр бэйэлэрин суоттарыгар туох пестицид атылаһаннар обработканы үлэни ыыталлар. Ну, ол эмиэ туһалыыр. Дьиҥэ, ити били төптөрү от тиэйиититтэн итиннэ туох саранча эмиэ ыһыллыыта буолар. Ол иһин биһиги үксү министерство миэстэтигэр оттооһуну, уонна либо мобильнай бригаданы район иһигэр тэрээһини ирдэһэбит, көрдүүбүт. Онтон бу эмсэҕэлээбит хаһаайыстыбаларга, бу эмсэҕэлээбит улуустарга көмө хайдах ыытыллыа? Эмсэҕэлээбит туох быйыл кураантан таһынан өссө баһаардар сельхоз объектарга киирдилэр. Ол уот киириитин түмүгэр республика үрдүнэн барыта холоон 36 мөлүйүөн хоромньу баар буолла. Фиксируйдунна. Онно киирэллэр ынах өлүүтүттэн, күрүө майааһыныттан, адьынааһыныттан, ону таһынан бэлэмнэммит от умайда. Ону охсуллубакка сытар оту холобур федеральнай министерство ону ылыммата. Үлэ ыытыллыбатах буолла дьонно. Ону туһаннаах департамент туох материалы бэлэмнээн туох Москва центры кытта, Россельхоз центры кытта, Техасит министерствотын кытта үлэни ыыта олороллор. Ол онно ну 36 миллион хоромньу диэн фиксируйдаатыбыт уонна онтон бырыһаннаһан төһөнү биһиэхэ хаһаайыстыбаларга түһэрэллэрин билигин ол үлэтэ бара турар. Ону таһынан 205 тахса мөлүйүөн ити кураантан таҕыста. Ол булаана ити от үүмэтэҕин суоттаан таһаардыбыт. Уонна ол оту тэйиччи республика таһыттан киллэрбитигэр диэн суоттаан ыыттыбыт. Холобур, бачча хоромньуну биһи тугу хаччыны тарыахпыт диэн. Ол үлэтэ эмиэ бара турар. Төһө бырыһыаннантан биһиэхэ республикаҕа хаһаайыстыбаларга түһэриллэр. Ну, күүтэбит элбэх бырыһыанын биэрэхтэрэ диэммит. Аҥаарыттан үөһэн. Сөп-сөп оччоҕуттугар дьэ көмө көрүллэр эбит. Киһи күүппэтэх, үөйбэтэх өттүттэн маннык уустук кэм кэллэ диэххэ наада. Онтон аныгыскы сылларга Бу маннык киһи өйбөтөх өттүттэн кэлэр түгэҥҥэ хайдах бэлэмнээх буолуохпутун нааданый? Биһиги холор быйыл кыстыга ааһарбытыгар бу сылга миэстэтигэр отторо тиийбэт хаһаайыстыбаларга ким Айсен Сергеевич Ил Дархаммыт туһунан поручениетынан бюджекка эбии резервнэй фондаттан 170 миллион көрүллэн эрэр. Ол онно эмиэ от таһыытын үлэтэ, атылаһыытын үлэтэ ыытыллыаҕа. Ону таһынан холобур 2012 сыл, 13 сылларга холоон көрдөххө, онно миллиард аҥаартан элбэх харчы үп-харчы барбыта. Ну, оччо харчыны биһиги расчеттааммыт министерство туохтан правительствоттан көрдөөр олорор. Уйунар кыахтаах. Ону кэнэҕэскитигэр, конечно, биһиги под программа кормопроизводства үлэлээн билиин уһатта сылтан ыһар кормовой площадьпыт иэнэ улаатта. 30 тыһыынча тиийдибит, холобур. Инкебит өссө кэнэҕэскигэ элбээн иһиэн наада. 2022 сылтан былаанныбыт онно өссө эбии Үөһээ Дьааҥыны, Өймөкөөн улууһун эмиэ под программа кормопроизводства киирэллэрин былаанныбыт. Оччоҕо кинилэргэ эмиэ миэстэтигэр от ыһылыннаҕына ити итинник элбэх үп-харчы ирдэниэ хуатар правительствоттан миэстэтигэр оту бэлэмниэтилэр былаадьа. Сөп, Вячеслав, эйиэхэ улахан махтал бүгүн бүгүн сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттаабыккар. Дьэ кырдьык маннык курдук тыабыт хаһаайыстыбата өрүү үчүгэй туруктаах турдун диэн ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Сөп, онтон биһиги сарсыардааҥы биэриибит үлэтин салгыы ыытар. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка «Точка кипения» идиэйэлээх дойду республика сайдарын туһугар ыалдьар саҥа проекттары оҥоруон баҕалаах дьону түмэ тардар киин бэйэтин үс сааһын бэлиэтээтэ. Бу бэлиэ күҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Точка кипения коллективнай үлэ эйгэтэ саҥа саҕахтары арыйар. Үс сыл устата бу киин анал платформатыгар номнуо 30-тан тахса тыһыынча киһи суруттаран үлэ ыытта. Ааспыт сыл түмүгүнэн Точка кипения эйгэтигэр 300 кэриҥэ араас тэрээһин буолан ааста. Бу үлэлэр барыта өрөспүүбүлүкэ уонна дойду сайдыытыгар итиэннэ саҥа идиэйэлэри тобулан, үйэ тэтимин кытта тэбис-тэҥэ хардыылаан, дьон олоҕор туһаны аҕалар бастыҥ бырайыактары олоххо киллэриигэ туһуланаллар. В прошлом году среди всех точек, 100 точек кипения Российской Федерации, наша точка вошла в топ-10 по количеству проводимых мероприятий и получили даже номинацию Digital Guru, да, потому что был большой вызов для точки во время пандемии, потому что были ограничения, но мы перешли быстро очень в цифровой формат и проводим сейчас blended, да, то есть совмещенные, вот как сейчас Zoom, YouTube и, соответственно, вот офлайн до 50 человек. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыҥырыылаах ыалдьыттар үс сыл устатыгар бу кииҥҥэ үлэлээбит араас бырайыактары атаҕар туруорбут дьоннор кэлэннэр эҕэрдэ тылларын этэллэр. Үлэ эйгэтин төрөөбүт күнэ бэрт таһаарыылаахтык уонна туһалаахтык буолан ааста. Үс сыл быһа биһи үчүгэй баҕайытык этэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Дьон бөҕө кэлэн манна тэрээһиннэргэ кыттар даҕаны, бэйэтэ тэрийэр даҕаны, оннуттан элбэх туһаны бу бэйэ-бэйэбитигэр аҕаллыбыт дии саныыбын. Бу точка кипения нууччалыы эттэххэ пространство коллективной работы. Ол аата бииргэ кэлэн үлэлиир эйгэ. Ону бу маннык формат наһаа наадалаах диэн дьоннор этэллэр. Уонна биһиги бу Дьокуускай куорат иһигэр да республика иһигэр тэнитэ сылдьабыт. Университетскай эйгэ бар, точка кипения диэн Мирнэйгэ бар буолуоҕа сотору кэминэн уонна тыа сиригэр аналлаах маннык эйгэни эмиэ оҥоробут сайдыы диэн ааттаах. Точка кипения көҕүлээһининэн тэриллибит сайдыы эйгэтэ номнуо Хаҥалас улууһун Тиит Эбэтигэр уонна Горнай Бэрдьигэстээҕэр арыллан үлэлии турар. Сотору кэминэн Сунтаар Элгээйитигэр итиэннэ Горнай Маҕараһыгар үлэлэтэр соруктаахтар. Биһиги Точка кипенияны кытта үлэлэспиппит сыл кэриҥэ буолан эрэр. Кинилэри кытта новая модель села, поселение новаторов, микрополис, пространство коллективной работы сайды диэҥҥэ үлэлэһэ сылдьабыт. Оннуттан үлэбитигэр проектнай сессиялар, стратегическай сессиялар буолбуттара нэһилиэнньэни кытта. Үс сыл устатыгар Точка кипения үгүс ситиһиилэннэ. Эдэрдии эрчимнээх ыччаттар дойдубут сайдарын туһугар үлэ ыытыан баҕалаах дьоннор бу кииҥҥэ мустаннар саҥаттан саҥа бырайыактары олоххо киллэрэллэр. Бу эйгэ инникигэ элбэх соруктаах. Сейчас мы вот обсуждаем создание здесь, в IT-парке на третьем этаже, на базе детской и юношеской библиотеки, детской точки кипения. Вот дети сами ее упаковывают. Многие старшеклассники, школьники участвовали в проектных сессиях, мы их провели около 10 вместе с Министерством культуры, Министерством образования, чтобы дети тоже могли вот в IT-парке работать в проектных, ну, своих инициативах, проектных работах вместе со взрослыми. Аскалон Семенов, Батый Горохов, Саха телевидениете, Дьокуускай. Аламай күн сыламынан күндү көрөөччүлэр, эһигини бу бүгүҥҥү үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, уопсайынан күҥҥүт үүнүүлээх таһаарыылаах буоллун. Санатабыт бүгүн балаҕан ыйын 14-үс күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, дьэ эмиэ саҥа үлэ үөрэх күнэ саҕаланна. Олус үчүгэйдик бу күҥҥүтүн атаарыҥ диэн эһиэхэ бэйэбит алгыс тылбыт этэбит. Онтон Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаала эһиэхэ анаан үлэлиир. Саҥа сезоммут номнуо бэҕэһээҥҥиттэн саҕаланна. Саҥа бырайыактары, биэриилэри, сериаллары көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн эһиэхэ бэйэбит сэмэй ыҥырыыбытын ыытарбытын көҥүллээҥ. Оттон бүгүн Сэмэнэп таҥаратын күнэ, онон дьэ бу бырааһынньыгынан эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ. Ол курдук биһиги биэриилэрбитин истиҥ, сэҥээриҥ, көрүҥ диэн ыҥырабыт уонна эппиппит курдук биһиги WhatsApp нүөмэрбит үлэтин саҕалаабыта биһигини кытта тэҥҥэ. Ол курдук биһиги наһаа үчүгэй эҕэрдэлэри туттубут. Миирнэйгэ олорор сиэммитин Аржакова Ариананы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, үчүгэй үөрэҕи, чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт, Куруук үөрэ-көтө сырыт, биһиги эйигин күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт, ахтабыт. Эҕэрдэни кытта Тааттаттан эһээлээх эбээҥ диэн наһаа үчүгэй эҕэрдэ ыыппыттар. Ол курдук өссө биир эҕэрдэ киирдэ. Күндү кыыспытын Назарова Аида Петровнаны Улан Үдэтээҕи Восточно-Сибирский государственный институт культуры институт культуры иккис курсун студенткатын бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ ыытабыт диэбиттэр. Уус Алдан Бороҕонуттан ийэҥ, аҕаҥ, аймахтарыҥ. Дьэ, олус үчүгэй, онтон биһиги бу Аскалоннуун бу эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Оннук. Онтон миэхэ эмиэ тус бэйэбэр бүгүн олус үөрүүлээх күн. Ол курдук балтым Мария Иванова бүгүн төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Кини саҥа күн биэриини олуһун диэн сэргээн көрөр уонна кини дьиэ кэргэнэ Бүлүү улууһун Илбэҥэтигэр көрө олорор буолуохтаахтар. Онон дьэ Машаны, балтыбын эмиэ бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Өрүү үөрэ-көтө сырыт, сайдыыны, үүнүүнү баҕарабын. Оттон биһиги сарсыардааҥы биэриибит үлэтин салгыы ыытар. Бу түгэҥҥэ биһиги өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Сонуннарбытыгар сотору киириэхпит, онтон бу түгэҥҥэ Дьокуускай куоракка уонна өрөспүүбүлүкэбитигэр күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Ол курдук, күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 итиэннэ 9 кыраадыс сылаас, күнүһүн 13 кыраадыс буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар 2 7 кыраадыс, күнүһүн 14 18. Соҕуруу улуустарга 7 9 кыраадыс, күнүһүн 15 16 кыраадыс сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 7 10, күнүһүн 17 18. Өлүөнэ алын тардыытынан 8 кыраадыс, күнүһүн 12 13. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 5 7 кыраадыс, күнүһүн 16 19 кыраадыс сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар 2 7 кыраадыс, күнүһүн 3 15 кыраадыс сылаас. Дьааҥыга 0 6, күнүһүн 11 14. Хотугулуу арҕаа улуустарга 3 6 кыраадыс, күнүһүн 5 11 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан 7 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сүкүндэҕэ 4-9 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Быстах ардах түһэрэ сабаҕаланар. Күнүһүн салгын температурата киин куоракка 14-16 кыраадыска тэҥнээх буолара күүтүллэр. Дьэ, кырдьык, наһаа үчүгэй, сылаас халлаан күүтэр эбит бүгүҥҥү күҥҥэ. Ол курдук, күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан бу чааска саҥа сонуннары иһитиннэрэбит. Эфирге сонундар үтүө сарсарданан. Роспотребнадзор дойду регионнарыгар харыстанар маасканы кэтии булгуччулааҕын санатар. Бу туһунан биэдэмистибэ салайааччыта Анна Попова Крымҥа фестиваль кэмигэр иһитиннэрдэ. Кини дьон-сэргэ коронавируһунан ыалдьарын тухары санитарнай ирдэбил тутуһуллуохтааҕын ыйар. Маны сэргэ ыарыыны тохтоторго көдьүүстээх ньыманан вакцина буоларын тоһоҕолоото. Дьон оруна суох иһитиннэриилэргэ аахайбакка көхтөөхтүк быһыыны ыларын көҕүлүүр наадатын эттэ. Онтон экология министиэристибэтэ булка хатылаан сирэби бырахсыы ыытарын иһитиннэрэр. Манна хотугу дьиикэй таба уонна киис киирбэт. Дьаһал балаҕан ыйын 15 күнүгэр сарсыарда 10 чааска министиэристибэ официальнай сайтын нөҥүө быһа ыытыллар. Сэрэбиэй бырахсыы кэнниттэн биир хонугунан протокол толоруллар, сайтка таһаарыллар. Кыайбыттар балаҕан ыйын 16 күнүттэн госуслуги нөҥүө сайабылыанньаларын суруйаллар, онно көҥүлү ылыыларын күнэ-дьыла, бириэмэтэ, миэстэтэ ыйыллар. Горнай улуугар Бэрдьигэстээх Киэгилбэйэр киинигэр Эйэ скверигэр ойуур баһаарыгар үлэлэспит дьону чиэстээтилэр. Улуус баһылыга Никита Андреев, Якут лесресурс тэрилтэ салайааччыта Дьулустан Хон ойуур уотун саба тутууга күүс-көмө буолбуттарга махтанан туран, ийэ айылҕа иһин хорсун быһыыларын көрдөрбүт доброволецтарга бочуоттаах грамоталары, суруктары туттардылар. Бу баһаар кэмигэр баһаар кэмсэҕэлээбит ыалга волонтерунан үлэлээбит, уопсайа 48 волонтер үлэлээбитэ. Бу бастыы ыарахан кэмнэргэ бары биир санаанан ылан кэлбит гуманитарная помощь таҥастары, астары, астары тыырталаан уотка дьиэлэрэ эмсэҕэлээбит ыалларга көмөлөспүппүт. Ону таһынан буллаҕына доброволец автоволонтердар бааллара. Кинилэр буллаҕына эмиэ бу по рассылкам үлэлэспиттэрэ. Көмөнү тиэрдээһиҥҥэ нэһилиэк иһинэн манна временный пункт проживания олорбут ыалларга эмиэ онон уже ол маллары тиэрдээһиҥҥэ үлэлэспиттэрэ. Сонун салгыбын Чурапчы улууһун ис дьыала отделыгар билигин 75 үлэһит 16 сылаанан таһаарыылаахтык үлэлиир. Быйыл улууска милиция тэриллибитэ 100 сыллааҕы үбүлүөйүн иитинэн араас тэрээһини ыыталлар. Олор истэригэр дьон нус-хас олоҕун хааччыйар сыаллаах бу уустук идэҕэ үлэлээн хамсаан ааспыт дьону сырдатар кинигэ тахсара былааннанар. Онтон полиция отделын дьиэтин иннигэр үөрүүлээх быһыга-майгыга өйдөбүнньүк мэҥэ тааһы туруордулар. Манна өр сылларга үлэлээбит ис дьыала отделын бэтэрээннэрэ ыалдьыттаатылар. Кинилэргэ махтал суругу туттардылар, мэҥэ тааска кэрэни кэрэһэлээн, инники эйэлээх олох туһугар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. 1901 сыллаахха Николай Дмитриевич Кривошапкин от Субурускай председателлээх Чурапчы оройуонугар 5 киһилээх ячейка тэриллибитэ. Ол онно булана кинилэр оччотооҕу кэмҥэ үрүҥ бандьыттары утары охсуһууга дьон норуот туһугар хаҥа олоҕу олохтооһуҥҥа үллэспиттэрэ. Баҕар эмитэ бүгүҥҥү күҥҥэ бэтэрээннэрбитигэр, пенсионердарбытыгар уһун дьоллоох олоҕу, доруобуйаны сүтэн биэрбэтиннэр, биһиэхэ куруутун маннык көмө ама буола сырыттыннар, сүбэлии амалыы сырыттыннар. Ыра санаа кыната диэн ааттаах Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Сандал үҥкүү народнай ансамблын төрүттээччи Станислав Катаков олоҕун айар үлэтин кэпсиир кинигэ сүрэхтэннэ. Кини төһө да эдэр сааһыгар күн сириттэн күрэннэр, оҥорбута туппута, айбыта-туйбута үгүс. Талааннаах киһи уонтан тахса сыл Туймаада ыһыаҕын сүрүн үҥкүүлэрин туруорбута. Итиэннэ кини төрүттээбит Сандал үҥкүү ансамбла Саха сирин эрэ буолбакка, дойду биир бастыҥ коллективынан ааттаммыта. 300 ахсаанынан тахсыбыт кинигэни ийэтэ, кэргэнэ, аймахтара итиэннэ доҕотторо сүүрэн-көтөн бэчээттэттилэр. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Кэллиэгэлэрбитигэр улахан махтал, онтон эһиэхэ күндү көрөөччүлэр биһиги баҕарыа этибит ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү уонна үчүгэй настырыанньаны. Дьэ ол курдук мин бу кэллиэгэбэр Аскалоҥҥа биир ыйытыктаах турабын. Бу эн санааҕар хас биирдии киһи аймах сарсыарда тураат саҥа күнү хайдах көрсүөхтээҕий? Оттон сарсыарда киһи туран баран хайаан даҕаны сэрээккэ оҥоруохтаах дии саныыбын. Аан бастакыннан тоҕо диэтэххэ биһигини кытта бэйэбит доруобуйабыт, организммыт эмиэ уһуктар буллаҕа. Дьэ ол иһин дэлби эрчиллэн биэриэххэ наада. Туох баар сүһүөхтэрбитин барытын имитэммит. Онтон хайаан даҕаны суунан-тараанан баран, хайаан даҕаны сарсыардааҥы аһылыктан эмиэ наһаа элбэх тутулуктаах диэн бэлиэтиэххэ наада. Онон дьэ аспытыгар үөлбүтүгэр эмиэ болҕомтото ууруохха, сарсыарда үчүгэйдик аһааҥ диэн быраастар сөбүлээччилэр. Сөп. Онтон уонна сарсыарда киһи туран баран хайдах эрэ маннык үчүгэй сонуну иһиттэҕинэ дуу, үчүгэй музыка иһиттэҕинэ дуу, эбэтэр сулустар сүбэлэрин гороскобу көрдөҕүнэ хайдаҕар настроениета көтөҕүллээччи. Саамай сөп. Дьонтон бу эн сулустар сүбэлэрин санаппыт буоллахына өссө биир ыйытык үөскээтэ. Эн бу сулустар сүбэлэрин, сабаҕалааһыннарын, сабаҕалааһыннарыгар итэҕэйэҕин дуу уонна сүбэлэрин истэҕин дуу? 100%. Бу ордук саҥа күн гороскобун олуһун итэҕэйэбин. Бу гороскоп хайдах эрэ бу сулустар кэпсээннэрэ барыта туолан иһэр курдук олоххо. Кыдьыкты бу кэпсээбиттэрин кэннэ кыдьыкты олохпор туох эрэ инник сулустар кэпсээбиттэрин курдук буолааччы. Онон дьэ салгыы онтон бу эмиэ киһи санаатыттан быһылаах диэн хайдах эрэ бэйэм толкуйдуубун. Онтон эһиги туох диэн санаалааххытый? Эһиги эмиэ күндү көрөөччүлэр үллэстиэххитин сөп бэйэҕит санааҕытын WhatsApp телефоммут нөҥүө. Онтон салгыы сулустарбыт кэпсээннэрин көрүөххэ. Хой, күн саҕаланыыта үчүгэй. Урут саҕалаабыт дьыаланы ситэрэргэ, эрэннэриилэри толорорго, чугас дьоҥҥутун кыһарыйар боппуруостары быһаарарга үчүгэй кэм. Түргэнник толкуйдуугут, туһалааҕы барытын бэрт түргэнник өйдүүгүт. Оҕус, күн саҥатыгар ис туругун судургута суох буолуон сөп. Онон бэйэҕин хомуна тутун, кыраттан кыыһырыма. Күн икки саҥарыгар бары күүскүн үлэҕэ анаа. Игирэлэр, харчы дьыалатыгар болҕомтолоох буол. Бу күн үпкэ-аска сыһыаннаах кэпсэтиилэри быһаарсыма, доҕоттордуун алтыһыы үгүс үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Араак, үлэҕин уонна тус олоххун дьүөрэлии тутаҕын, сыралаах үлэн үтүө түмүктээх буолуоҕа. Тапталлааххын кытары үтүө сыһыан күүһүрэр, онтон сулумах буоллаххына, саҥа билсиһии баар буолуон сөп. Хахай, күн саҕаланыыта үгүс түбүктээх, алхастар, кыра сыыһа өйдөбүллэр тахсыахтарын сөп. Ол эрээри ылсыбыккын ыһыктыма, туруоруммут сыалгын ситис. Кыыс, күн бастакы аҥарыгар элбэх сонуну истиһиккит. Ол эрэн хас биирдии иһитиннэриини бэрэбиэркэлиир ордук. Дьон этиитигэр киирэн биэримэ, бэйэн тус көрүүн ордук. Ыйааһын. Урут оҥорбут алхастары көннөрөн, тупсаран биэрэргэ сөптөөх күн. Ону бэркэ кыайаҕыт, кыһанаҕыт даҕаны. Бу күн ис санаан тус толкуйун тугу этэрин батыс. Скорпион. Сулустар үөрүүлээх көрсүһүүлэри эрэннэрэллэр. Тапсыбат буола сылдьыбыт киһигин кытта үтүө сыһыан олохтуон. Бүгүн тапталга билинэргэ бастакы хардыы оҥорорго табыгастаах күн. Охчут, үлэ үөһүгэр сылдьан. Бүгүн элбэх киһи эйиигин тулалыыр. Үөрүнньэҥ, барытыгар үтүө өрүтү көрөр эйгэҕинэн тулалыыр дьоҥҥор күүс-уох эбэҕин. Чубуку. Бу күн ким да эйиигин ыалдьыппатыгар, үлэҕэр мэһэйдээбэтигэр тардыһаҕын. Үгүс түбүктээх үлэни кыайа-хото оҥороҕун. Күрүлгэн. Күн саҕаланыыта үчүгэй, элбэх саҥа идеялар үөскүүллэр, онон бириэмэни халтай бараама, былааннаммыты олоххо киллэрэргэ кыһалын. Балыктар. Күн саҕаланыытыгар бытархай, абалаах сыыһалар баар буолуохтарын сөп. Күн икки саҥара үчүгэй, инники хардыыларгын, саҥа былааннаргын олоххо киллэрэр туһунан толкуйдан. Олус үчүгэй сулустарбыт сүбэлэрин иһиттибит, махтанабыт уонна санатыы этибит, хас биирдии билэрбит курдук күннээҕи олохпут-дьаһахпыт барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Ол курдук күндү доҕоттор, эһиги үөрүн-көтүҥ, үтүө сонуннары истиҥ уонна саҥа күннүүн бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон онтон биһиги сарсыардааҥы биэрибит иннин диэки айанныыр, биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут, ол курдук тыа хаһаайыстыбата урут-уруккаттан биһиги Сахабыт сиригэр олус сайдыылаах турар, саҥаттан саҥа миэтиттэр олоххо киирэннэр олус элбэх туһаны аҕалаллар диэн бэлиэтиибит. Биһиэхэ Саха Агроплем тэрилтэ инженерэ Федор Чичигинаров ыалдьыттыы кэллэ. Федор үтүө күннэн, Федор Спартакович. Бу эн бу тугу этэн аһартыҥ дьэ бу салгынынан саҥа технологиянан бу тыа хаһаайыстыбатыгар да буоллун, киһиэхэ да буоллун, бу пандемия да кэмигэр буоллун туһалаах нууччалыы веществоны оҥорон таһаарабыт. Ол туһунан баһылса сиһилии кэпсээрэ. Бастатан туран, хахарын лохтоохторун барыларын көмүс күһүн кэлбитинэн эҕэрдэлиибин бэйэм ааппыттан. Иккиһинэн биһиги телевизор курдук тыа хаһаайыстыбата племенной үлэ диэн быйыл эттон саҕан туолар. 1951 сылтан саҕаламмыт. Онон бу инне үлэлээн ааспыт ветераннарбытын, бары билигин да үлэлии хамсыыр дьэр коллективы бэйэм ааппыттан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Түгэнинэн туһанан манна этиэххэ наада бу эһиги салайааччыгыт Олег Олегович Марков аҕата Олег Петрович Марков бу племенной үлэҕэ эмиэ бэйэтин хүнтэй улахан кылаатын киллэрбит Саха Республикатын түүлээх зоотехнига буолар. Итинник онтон боростуйдук эттэххэ кылгастык быһаардахха биһи тыынар халгыммыт тыынар сир планета атмосферата 76 бырыһыан азоттан турар. 101 бырыһыана кислород диэн. Бу маны арааран туһаҕа таһаарыы уруккуттан бар дьигинэн. Олох бу 19 үйэҕэ айыллыбыт. Кэнники би академик Капица диэн истибиккит буолуо кини эмиэ айыытынан бу билин оччолорго Хебеско билин Россияҕа Бу азоту, кислороду араарыыга технология киирбиттэрэ. Ол халхааччытынан билигин билигин биһи тэрилтэбит буолар. Тоҕон сылларга кыратык өттө сылдьыбыта, бу билигин иккис тыынын ылан диэххэ. Бу туһааннаах халайааччылар Степан Степанович Охлопков, Николай Николаевич Попов салалталарына кэнники сылларга үрдээн сыргыксыйан билигин биһиги халайааччыбыт Алексей Дмитриевич Жирков диэн эдэр киһи. Наука кандидата, оны бэйэтин эмиэ хаҥа көрүүлэрин киллэрэн бөттүгэр үрдээх күүскэ үлэни ыытан эрэбит. Кылгастык быһаардахха биһи үлэбит ис хоһооно гостелте болобур быһыытынан государство заданиетынан үлэлиибит. Ол курдук 96 тыһыынча доза диэн ааттыыбыт. Доза оҕус племенной оҕустар сиэмэлэрэ тоҥоруллан баран бу улууспут Саха сирин биир улууһугар тиийиэхтээх. Онно бар хаһаайыстыбалар хайапкаларынан уонна искусственнай буоһатыы диэн. Бу дьиэнэн сүрдээх улахан дьыала, потому что бу сүөһү боруодатын тупсарыы, кэлин тиһэх результат тиһэх, конечный результат эти буолар. Ону биһи оҥорон таһаарар азотпут бу эмиэ эппит методикабынан оҥоһуллан тахсан специальнай тиэйэр таһар массыыналарынан тиэйэр онно криогенный сосудтар диэн бааллар. Сосуд диара диэн бар, онно угуллан дьэ хаһаайыстыбаларга тиийэр. Бүгүн күннээххэ бу оруобуна бүгүн эмиэ Бүлүү бөлөх улууска аттанна массыынабыт Ленскэйгэ тиийэ барыахтаах. Онно бар хаһаайыстыбаларга бараларыгар дьэ тиксэриэхтээх. Итинник кылгас үлэбит. Бу хатыыга маннык курдук ыйытык үөскээтэ. Искусственнай диэтиҥ дии. Бу сүөһү доруобуйатыгар охсуута суохта. Мин племенной үлэһит буолбатахпын, ону тик бэлиэтээн этэбин. Но ол гынан бу эппитим курдук хеттон ыллаах хайдан кэлбит хака хэригэр хайдылар. Биһин Россия аан дойдуга хайдыбыта. Бу хайтах даҕаны государственный холталаах диэн эттим дии. Тоҕо диэтэххэ наһаа улахан дьыала. Сүөһү боруодата хаан буккуһуутугар кэнники мөттөөн ахсаан барара бары билэбит. Бу саҥа тыын. Биһи Воронежтан Тюдан 6 тыһыынча доза аҕалан манна холобура миэхэ харыйар эмиэ тарҕатабыт. Ол да племенной дьиҥнээх боруобаны лабораторнай чинчийиини ааспыт дьиҥнээх үчүгэй боруода оҕустар сиэмэлэрэ. Кини сүөһү хакабыт сириэ сүөһү элбииригэр уонна сүөһү хаачыстыбата тупсарыгар улахан дьыала болар. Хэттуон сыл иһигэр эрэл да үөскээтэҕэ дии. Оннук буоллаҕа дьэ. Онтон маннык өссө ыйытык үөскээтэ. Холобур, бу эһиги эттигит дии былааннаахпыт диэн сылын ахсын. Ону бу сылтан сыл былааҥҥыт үрдээн иһэр дуу, эбэтэр биир кэлим турар дуу, эбэтэр кыччыыр дуу? Бу кэнники сылларга холобура биһи билигин 116 тыһыынча литрэ убаҕас азот диэн оҥорон биэриэхтээхпит. Онтон государственнай былаан быһыытынан 96 тыһыынча доза сиэмэ хаһайсылыга тиийиэхтээх диэтим дии. Ити былаантан примерно биир таһымынан турар, ону мин ханыахпа кэнники сэлбээн иһэр. Потому что быйыл Ленскэй иин курдук итиһирдэргэ эмиэ хаһайыстыбалар үрдээхтик үллээн эрэллэр диэн биһиги Өссө халкыы эттэхпинэ, билигин бу пандемия кэмигэр Сахабыт сиригэр медицинский кислород диэн тиийбэтэ билиннэ. Биһиги билигин кислороду Хабаровскайтан таһаларбыт. Аҕалан биэрээччи поставщик диэн буолар. Аукционун кыайбыт дьоннор Москва дьонноро. Ол кинилэр бу Хабаровскайтан тиийэн аҕалан, ол былырыын хаас онно күһүн бу туох кэмигэр Таабатак муус устар кэмигэр манна республика балыыһаларыгар тиийбэт түгэни эмиэ таххаалдьыбыта. Ол иһин биһиги халалтабыт, республика халалтата аны вопрос турбуттары быһаха хэригэр бэйэбит оҕорор холоро биһи хобот мархаа бар. Ол Хабаровскайтан ааларда, бу мархаттан тиийэн аалбыт барыһа онно түгэнэ чуолкай балаады. Ону бу правительство председателя Тарасенко Андрей Владимирович август бүдүүтэ биһи станциябытын кэлэн көрбүтэ. Уонна үрдээх күүстээх уруктар турбуттара. Билигин биһи халааччыбыт Алексей Дмитриевич Екатеринбург куоракка бу оборудование ыларга контракт түһэрсээдэр. Бу эбэтэр кини бу уже хамсааһын хаҕаланна. Үлэтэ хамнаһа кыаттарар кыахтаах, манна хүрүм ыарахана буолар бу лицензирование диэн. Олора лекарственный препарат диэн буолар биһиги кислородпут. Бу лицензия ыллахпытына, ол кэнниттэн дьэ бу кислородпутан аны государственный реестр лекарственных средств диэн баар эбит. Онно дьэ киллэрэммит аны кини эмп быһыытынан дьоҥҥо тиийэригэр манна төрдө элбэх докумуону барыта Москва нөҥүө ааһыахтаахпыт. Онон билигин элбэх үлэ турар биһиэннибитигэр. Онтон үлэҕитигэр туох кыһалҕалар баалларый уонна олу ол кыһалҕалары хайдах быһаараҕытый? Бастатан туран механизмар кадр тиийбэт. Бу биһиги станциябыт кини криогенное оборудование. Кини сыһыана химическая промышленностька сыһыаннаах. Ону маннык үөрэхтээх оҕолор ыччаттар диэхэ буоллаҕа. Аҕыйахтар эбит. Баар түгэнинэн туһанан ким эрэстиэлий? Инник үөрэнэ сылдьар дуу, Оҕолоох ыччаттаах буоллаҕына холобура дьиҥнээх маны үөрэхтээх специалист биһиэхэ билигин суох. Курстары бараллар, повышение бараллар уоннаттан үлэлииллэринэ. Ханна үөрэниэххэ эбий? Мин билэрбинэн ити Москва Москваҕа бар уонна биир Санкт-Петербург куоракка бар. Ити идэҕэ үөрэтэр. Редко өҕөс иде. Онон ыччаттар үөрэниэхтэрин наада диибин, потому что ити хаһан баҕар востребованный бу аҥардас пандемия да тахсыбытыгар биһиги хахабыт сири оннук кислород суоҕа эмиэ охсуна аҕалбыт көһүннэ дии. Инник. Чаттан бу эпике курдук үлэһиттэр тиийбэттэр диэтигитчи. Онтон буоллаҕына бу эдэр ыччаты эдэр ыччакка хайдах интерес тардыахха сөбүй бу идэҕэ эһиги санааҕытыгар? Биһи коллективпыт халааччыбыт эппитим куду эдэр киһи. Манна биһиэхэ бастабыллар ветераннарбыт эмиэ үлэлииллэр. Ол гомон сүрүн коллектив үрдээдэр. Сүрүн выпускниктар бу ЯГСХ билин уруккунан ЯГСХ выпускниктара. Онно үрдээ сүдү үлэлии хамсыы сылдьаллар диэн. Онто ыччаттар эппитим курдук редко специальноһын талан ылар үөрэниэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Потому что саха специалист суоҕун ити эттим дии. Сөп, онтон Федор Спартакович кэпсэтиибит түмүгэр бэйэҥ кэллиэгэлэргэр бу тэрилтэҕит 70 сылынан эҕэрдэлээн туран баһаалыста баҕасынаан истэбит. Ити инники эппитим курдук бары үлэлээн ааспыт ветераннары, тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах аха иһэрин дьоннор үлэһиттэрин, хаһаайыстыба халаайаччыларын, барыларын бу племенной үлэһит туһун сылына эҕэрдэлиибин. Инники бу үлэ-хамнас салҕанан барыан баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ бу наһаа улахан суолталаах уонна ыччаттар тардыһан, ыччаттар манна үлэлээн бардахтарына биһиги сахабыт сирэ тэтэбит и промышленностка сахалар аҕыйахпыт диэн бу тыа хаһаайыстыбата биһиги дьиҥинэн сахалар хаамай сатыыр уонна кыайар эйгэбит. Ордук чугас буоллаҕа дьигит. Оннук. Онон эдэр дьон тардыһан үлэлээн хамсаан бардахтарына инникилээх уонна кэскиллээх дьыала диэн. Өссө төгүл бараларын. Улахан махтал күндү көрөөччүлэр биһиэхэ Саха агроплем тэрилтэ инженерэ Федор Спартакович Чичигинаров ыалдьыттаата. Онтон кырдьык даҕаны маннык курдук тыабыт хаһаайыстыбата хайда турдун, сыһыы ахсын хороҕор муостаахпыт, сыспай сиэллээхпит элбии турдуннар уонна инникитин биһиги сахабыт сиригэр тыа хаһаайыстыбата сайдыылаах буоллун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ биһи баҕа санаабытын этиэхпитин баҕарабыт. Бу саҥа күҥҥүт таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун диэн. Онтон биһиги бу саҥа күн биэриибитин салгыы айаннатабыт. Киин куоракка эдэр талааннаах айар, тутар дьон элбии турара олус кэрэхсэбиллээх. Ол курдук кэрэ эйгэтигэр үлэлиир стилист идэлээх Сардаана Игнатьеваны кытта биһиги корреспондеммыт Дая Барашкова көрсөн кэпсэттэ. Сардаана Игнатьева оҕордааҕыттан таҥаһы кырыйан араастык дьүөрэлии тутан тигэрэ. Кэрэ эйгэтигэр сүрэҕэ сытар буолан, 2015 сыллаахха стилист үөрэҕин баһылаан, билигин киин куоракка мерчендайзер стилист быһыытынан үлэлээбитэ үһүс сылыгар барда. Таҥаһы сөпкө дьүөрэлии тутар тутарга элбэх таҥас наада дуо? Манна хайдаҕый? Дьиҥинэн ылан көрдөххүнэ, вот дьоннор көрөллөр да, холобура миигин ылан көрдөххүнэ, дьоннор тоҕо эрэ наһаа элбэх таҥастааххын, таҥаскын күн аайы уларыта сылдьаҕын иин дииллэр һэ. Дьиҥинэн оннук буолбатах. Миэхэ ыллаана базовайда, например, базовый гардероб ылан көрдөххүнэ, базаттан икки футболкалаах маҥан уонна хара. Ити базовый гардероб диэн тугуй дьон Базовый гардероб диэн хас биирдии киһиэхэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Туох даҕаны биирдэ уруһуйа суох, либо хара футболка, либо маҕан футболка, либо бежевый да бежевый футболка. Араас бытыллаах, араас фасоннаах джинсылар бааллар. Ол онтон хайаан көрдөххүнэ прямой, обычные джинсы, ол барыта базовый диэн буолар. Вот холобура бу мин таҥаһым бүгүн да, бу базовый футболка, базовый туга да суох. Жакетым трендовай. Тоҕо диэтэргэ бу өҥнөр постоянно бар буолбаттар. Сезон аайы маннык уларыйа сылдьаллар өҥнөр. Бу билиҥҥи сезон өҥө курдук. Аны ыстааным эмиэ база базовай тохтор тугу суох хара. Ол онон киэргэтэммин бу маннык цепочка, бижутерия булмаҕа. Бижутерия итин эмиэ тутулуктаах. Оттон маҕаһыыҥҥа таҥас атыылаһа барыах иннинэ мини-капсула диэн оҥостор наада. Ол эбэтэр гардеробкар баар таҥастаргын сыымайдаан көрөр ордук. Холобура, ырбаахан эргэрбит катышкаламмыт буоллаҕына, уларытабын эбэтэр өссө биир сезон кэтэбин диэн быһаарыныы ылынаҕын диэн Сардаана сүбэлиир. Эн кырыһыбытык таҥнаһынчаҕын? Көрөҕүн баттаҕын маннык арыылаах сыалаах буоллаҕына уже куһаҕан көстөр. Да? Ону эмиэ бэйэҕин көрүнүөххүн наада. Кэрэтэ суох кыыс аҥар дьахтар суох, сүрэҕэ суохтар бааллар диэн. Да, аха. Сүрэҕэ суохтар бааллар. Киһи да баҕардаҕына хантан баҕар бириэмэ булуон сөп, хантан баҕар быыс булуон булуон сөп. Бэйэтин көрүнүөн сөп. Онно дьиҥинэн бэйэ тас көрүүнү наһааннык уһун үлэтэ суох дии саныыбын. Бэйэм визажистарынан дьуоппут. Тумнуна кэттэххинэ да ханна эрэ олох улахан мероприятие барар буллахпына биирдэ ол услуганан туттабын да. Онтон уонна барытын бэйэм маннык ютубтан көрөн, оннук үөрэнэн, үтүгүннэрэн, кимтэн эрэ үтүгүннэрэн диэбит курдук барытын хайыыбын да. Онтон парикмахерскайга көрөҕүт баттаҕым кылгас, соответственно парикмахерскайы мин часто туһанабын парикмахерскай услугаларынан. Кэрэ буолуу кистэлэҥэ үптэн астан эрэ тутуллубат. Бу сөпкө тутта-хапта сылдьыы, өй-санаа арааһа, билии, бары өттүнэн эргиччи сайдыы буолар. Онон тас көрүҥмүтүттэн саҕалаан хас биирдиибит кэрэ буоларга дьулуһуоҕуҥ. Дая Барашкова, Саҥа күн, Дьокуускай. Кэллиэгэлэрбитигэр улахан махтал, онтон күндү көрөөччүлэр өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн, аламай күн сыламынан саҥа күҥҥэ мичээрдээн, настырыанньаҕытын, санааҕытын биһигини кытта тэҥҥэ көтөөҕүҥ, үөрүҥ, көтүҥ. Дьэ ол курдук биһиги өссө төгүл санатабыт, WhatsApp нөмербит үлэлии турар 8 9 14 279 22 62 нөмергэ бэйэҕит эйэҕэс илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин уонна үтүө сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Оннук, кэлбит күн кэрэкэпсээн кэһиилэннин, үмүт күн үтүө сурахтаннын. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги олус кэрэхсэнэр тиэмэҕэ киириэхпит. Уос номоҕор ахтыллыбыт, үгүс үһүйээннэргэ киирбит саха историятын чулуу киһитэ Майаҕатта Бэрт Хараҕа пааматынньык оҥоһулла сылдьар. Бэлиэтээн этэр буоллахха, сыл кэриҥинэн үлэҕэ киириэхтээх уонна биһиги харахпытын үөрдэн, бу биһиги Сахабыт сиригэр туруохтаах. Ол туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Skype нөҥүө биһиэхэ Уус Алдантан Уус Алдан улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччы Михаил Борисов холбонор. Михаил, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Баһаалыста кэпсээ эрэ бу хайдах быһыылаах-таһаалаах пааматынньыгы оҥоро сылдьаҕытый? Тон биһиги эһиил 2022 сылга Уус Алдан улууһугар Саха Республикатын норуоттарын ахсыс спортивнай оонньуута ыытыллыахтаах. Онон иһиттэрэн билигин улууспутугар элбэх тутуулар ыытылла тураллар. Майаҕатта Бэрт Хара аатынан стадиоҥҥа биир күрэхтэһиибит сүрүн өттө ыытыллыаҕа диэн бэйэбит былаанныыбыт. Оннуттан бу Майаҕаттаҕа аналлаах билигин пааматынньык оҥоһулла сылдьар. Түмүктэнэн эрэр. Билигин сүрүн үлэтин оҥорон бүтэрэн эрэллэр. Эһиил оттон пааматынньык стадиоммут иннигэр оннун булан туруоҕа диэн бэйэбит былаанныыбыт. Пааматынньык этэр эбит буоллахха 4 метр үрдүктээх. Бэйэтэ пааматынньыгы үс скульптор, бу норуот скульптордара оҥоро сылдьаллар. Ол курдук пааматынньык автора эмиэ биир дойдулаахпыт бэрт уһуттан төрүттээх Владислав Бурцев, кинини кытары Владимир Левин уонна Петр Эляков оҥоро сылдьаллар. Күндү коллегаларым, онтон памятнигы көрдөрөн ааһыахха экраҥҥа маны курдук хайдах оҥоро сылдьалларын. Дьэ кырдьык олус улахан быһыылаах, таһыаһалаах, олус кэрэхсэнэр пааматынньык тураары турар эбит. Онто кырдьык бу спортивнай эбийиэктэр бэлэмнэрэ хайдаҕый билигин бу Бороҕоҥҥо билэрбит курдук эһиил спартакиада буолаары турар. Спортивнай объектар былаан быһыытынан тутуулара ыытылла баран эрэллэр. Оттон эһиилги биһиги бу күрэхтэһиибитигэр спортсменнары, ыалдьыттары көрсө бэлэм буолуохтара диэн былаанныыбыт. Ол курдук пааматынньыкка төннөр эбит буоллахха, бу пааматынньык хайдах быһыылаах-таһаалаах буолара, хайдах быһаарыллыбытай? Бу маны эмиэ элбэх дьону кытары үлэһэн бу Майаҕаттаҕа аналлаах пааматынньык кини төрөөбүт нэһилиэгэр Бэрт Уһун нэһилиэгэр Кыыс Хаҥа диэн алааһыгар эмиэ турар. Онно атын арыычча обраһа турар. Билигин буоллаҕына бу Майаҕатта Бэрт Хара стадионун иннигэр кини оттон күрэхтэһэ киирэргэ былыр Күрэхтэһээччини кистээннэр тириинэн бүрүйэн киллэрэллэр. Онон билигин кини ити тириитин быраҕан эрэр курдук образка оҥоһулунна. Уонна күрэхтэһиигэ киирэн эрэр образ. Сөп, онтон бу пааматынньык турарыгар үбүлээһин бир көрүллүбүт буолуохтаах. Хантан бу үбүлэнэрий? Бу бюджеттан дуу эбэтэр чааһынай дьоннор үбүлүүллэр дуу? Бу пааматынньык үбүлээһинэ мин бастатан туран манна биир дойдулаахтарбытыгар махтаныам этэ. Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтарбытыгар, улууспут бары олохтоохторугар бу бюджеттен үбүлэммэт, бу барыта чааһынай дьонтон үбүлэнэн бу пааматынньык тутуллан олоххо киирэн эрэр. Дьыгыдьык дьон сэргэ олохтоохтор норуот бу курдук биһиги сахабыт историятын чулуу киһитин Майаҕатта Бэрт Хара сырдык аатын үйэтитэ сылдьаллара олуһун диэн кэрэхсэбиллээх түгэнинэн туһанан улахан махтал буоллун көмө-тирэх буола сылдьар дьоҥҥо. Уонна дьэ кэпсэтиибит түмүгэр баһаалыста бэйэҥ баҕа санааҕын күндү көрөөччүлэргэ. Тон Сахабыт сирин олохтоохторун биһиги Уус Алдан улууһун дьоно-сэргэтэ бу эһиил Сахабыт автономията төрүттэммитэ 100 сылын көрсө биир улахан тэрээһинэ ыытыллыахтаах биһиги Уус Алдан улууһугар. Онон барыгытын үтүө-мааны ыалдьыт буолун диэммит ыҥырабыт көрүспассыбаннары уоннаттан Саха сирин бары олохтоохторун. Сөп. Михаил, эйиэхэ улахан махтал. Күндү көрөөччүлэр, Уус Алдан улууһугар эһиил спартакиадаҕа анаан Майаҕатта Бэрт Хараҕа пааматынньык тутулла сылдьар. Биһиэхэ скайп нөҥүө Уус Алдан улууһуттан Михаил Борисов холбонон сиһилии кэпсээтэ. Кини Уус Алдан улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта буолар. Онтон биһиги сарсыардааҥы эфирбит үлэтин салгыы ыытар. Маннык курдук кэрэхсэбиллээх сонуннар биһиги күммүтүн киэргэтэллэр. Онтон күндү көрөөччүлэр, саҥа күҥҥүтүн төһө кыалларынан олус сэргэхтик, бэһиэлэйдик көрсүҥ. Биһиги саҥа күммүтүгэр, саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтигэр төһөннөн сарсыардабытын үчүгэйдик көрсөбүт да оннук күммүтүн атаарыахпыт диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онтон күндү көрөөччүлэр, эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытыаххытын сөп. WhatsApp нүөмэрбит үлэлии турар. Бэрт сотору кэминэн WhatsApp-тары ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги рекламаҕа тохтубут. Илин саҕахтан үрүҥ күммүт сырдык сардаҥалара сирбит ньуурун сылтаннар саҥа үүммүт кэрэ күнү уруйдуу айхаллыы көрсөллөр. Үүммүт үтүө күннэн аламай күн сылымынан күндү сайдам сайҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги Саха телевидениетин ханаалыгар саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын көрөҕүт. Туруҥ, туойуҥ, уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэкэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын, бука барыгытыгар ааттаачу настроениены, бэртээхэй, үчүгэй, таһаарыылаах үлэ-үөрэх күнүн баҕарабыт. Эһигини кытта бииргэ буола турабыт биһиги ыытааччылар Людмила Архипова. Уонна Аскалон Семенов. Дьэ биһиги WhatsApp нөмербитигэр наһаа үчүгэй элбэх элбэх эҕэрдэ туттубут, онон билигин ааҕан иһитиннэриэхпит. Сөп. Дорооболоруҥ, кыыспын Иванова Машаны 16 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кини билигин Дьокуускай куоракка республиканскай лицейгэ үөрэнэ киирбитэ. Онно сиэттэрэн киниэхэ эмиэ истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, саҥа үөрэх киинигэр үөрэнэ киирбитинэн Таҥара кыыһа Сэмэнэп Таҥара күнүнэн эҕэрдэни кытта маамаҥ, паапаҥ, балтыҥ Алиса диэн суруйаллар. Сөп, биһиги салгыы барабыт. Дорооболоруҥ, Чурапчы Чакырыгар олорор дьүөгэбин Васильева Пелагея Ивановнаны үбүлүөйдээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Баай байылыат олоҕу, уһун үйэни баҕарабын. Ленскэйтэн Маргарита диэн көрөөччүбүт суруйар. Сөп, тапталлаах эдьиийбин Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгин олохтооҕо Августина Петровнаны бүгүн төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин, баҕарабын бастатан туран чэгиэн доруобуйаны, оҕолоруҥ сиэннэриҥ үөрүүлэринэн кынаттанан дьоллоох буол куруук маннык биһиэхэ күүс-көмө, сүбэ-ама буола сырыт. Сыллыыбын, ыга куоһабын Дьокуускайтан кыра балтыҥ Татьяна диэн суруйбут. Сөп, уонна өссө биир эҕэрдэни ааҕыым. Тапталлаах сиэммитин Бугаева Миленаны Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуола онус кылааһын үөрэнээччитин төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Бэстээхтэн Китаевтар, Зоя, Алексей, оҕолор эбээҕит Светлана Сергучева суруйаллар. Маны курдук истиҥ илдьиттэр биһиэхэ кэлэллэр. Наһаа үчүгэй биһиги бу эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт уонна эһиэхэ ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Онтон билигин күндү көрөөччүлэр бу чааска саҥа сонуннары истиэххэ. Эфирге сонундар үтүө сарсарданан. Роспотребнадзор дойду регионнарыгар харыстанар маасканы кэтии булгуччулааҕын санатар. Бу туһунан ведомство салайааччыта Анна Попова Крымҥа фестиваль кэмигэр иһитиннэрдэ. Кини дьон-сэргэ коронавируһунан ыалдьарын тухары санитарнай ирдэбил тутуһуллуохтааҕын ыйар. Маны сэргэ ыарыыны тохтоторго көдьүүстээх ньыманан вакцина буоларын тоһоҕолоото. Дьон оруна суох иһитиннэриилэргэ аахайбакка көхтөөхтүк быһыыны ыларын көҕүлүүр наадатын эттэ. Онтон экология министиэристибэтэ булка хатылаан сирэбий бырахсыы ыытарын иһитиннэрэр. Манна хотугу дьиикэй таба уонна киис киирбэт. Дьаһал балаҕан ыйын 15 күнүгэр сарсыарда 10 чааска министиэристибэ официальнай сайтын нөҥүө быһа ыытыллар. Сэрэбиэй бырахсыы кэнниттэн биир хонугунан протокол толоруллар, сайтка таһаарыллар. Кыайбыттар балаҕан ыйын 16 күнүттэн госуслуги нөҥүө сайабылыанньаларын суруйаллар, онно көҥүлү ылыыларын күнэ-дьыла, бириэмэтэ, миэстэтэ ыйыллар. Горнай улуугар Бэрдьигэстээх Киэгилбэйэр киинигэр Эйэ скверигэр ойуур баһаарыгар үлэлэспит дьону чиэстээтилэр. Улуус баһылыга Никита Андреев, Якут лесресурс тэрилтэ салайааччыта Дьулустан Хон ойуур уотун саба тутууга күүс-көмө буолбуттарга махтанан туран, ийэ айылҕа иһин хорсун быһыыларын көрдөрбүт доброволецтарга бочуоттаах грамоталары, суруктары туттардылар. Бу баһаар кэмигэр баһаар кэпсэҕэлээбит ыалга волонтерунан үлэлээбит, уопсайа 48 волонтер үлэлээбитэ. Бу бастыы ыарахан кэмнэргэ бары биир санаанан ылан кэлбит гуманитарная помощь таҥастары, хаптары, астары тыырталаан уотка дьиэлэрэ эмсэҕэлээбит ыалларга көмөлөспүппүт. Ону таһынан буллаҕына доброволец автоволонтердар бааллара. Кинилэр буллаҕына эмиэ бу по рассылкам эмиэ үлэлэспиттэрэ. Көмөнү тиэрдээһиҥҥэ нэһилиэк иһинэн манна временный пункт проживания олорбут ыалларга эмиэ онон уже ол маллары тиэрдээһиҥҥэ үлэлэспиттэрэ. Сонун салгыыбын Чурапчы улууһун ис дьыала отделыгар билигин 75 үлэһит 16 сылаанан таһаарыылаахтык үлэлиир. Быйыл улууска милиция тэриллибитэ 100 сыллааҕы үбүлүөйүн иитинэн араас тэрээһини ыыталлар. Олор истэригэр дьон нус-хас олоҕун хааччыйар сыаллаах бу уустук идэҕэ үлэлээн хамсаан ааспыт дьону сырдатар кинигэ тахсара былааннанар. Онтон полиция отделын дьиэтин иннигэр үөрүүлээх быһыга-майгыга өйдөбүнньүк мэҥэ тааһы туруордулар. Манна өр сылларга үлэлээбит ис дьыала отделын бэтэрээннэрэ ыалдьыттаатылар. Кинилэргэ махтал суругу туттардылар, мэҥэ тааска кэрэни кэрэһэлээн, инники эйэлээх олох туһугар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. 1901 сыллаахха Николай Дмитриевич Кривошапкин от Субурускай председателлээх Чурапчы оройуонугар 55 киһилээх ячейка тэриллибитэ. Ол онно булана кинилэр оччотооҕу кэмҥэ үрүҥ бандьыттары утары охсуһууга дьон норуот туһугар хаҥа олоҕу олохтооһуҥҥа үллэспиттэрэ. Баҕар эмитэ бүгүҥҥү күҥҥэ бэтэрээннэрбитигэр, пенсионердарбытыгар уһун дьоллоох олоҕу, доруобуйаны сүтэн биэрбэтиннэр, биһиэхэ куруутун маннык көмө ама буола сырыттыннар, сүбэлии амалыы сырыттыннар. Ыра санаа кыната диэн ааттаах Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Сандал үҥкүү народнай ансамблын төрүттээччи Станислав Катаков олоҕун, айар үлэтин кэпсиир кинигэ сүрэхтэннэ. Кини төһө да эдэр сааһыгар күн сириттэн күрэннэр, оҥорбута-туппута, айбыта-тууйбута үгүс. Талааннаах киһи уонтан тахса сыл Туймаада ыһыаҕын сүрүн үҥкүүлэрин туруорбута. Итиэннэ кини төрүттээбит Сандал үҥкүү ансамбла Саха сирин эрэ буолбакка, дойду биир бастыҥ коллективынан ааттаммыта. 300 ахсаанынан тахсыбыт кинигэни ийэтэ, кэргэнэ, аймахтара итиэннэ доҕотторо сүүрэн-көтөн бэчээттэттилэр. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтал дьэ биһиги дойдубутугар тапталлаах Сахабыт сиригэр балаҕан ыйын 14 күнэ оптуорунньук күнү үүннэ. Номнуо үөрэнээччилэр, оскуола үөрэнээччилэрэ, устудьуоннар, үлэлээх дьон үлэҕитигэр сылдьар буолуохтааххыт, үлэҕит саҕаламмыт буолуохтаах, онтон бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор биһиги ытыктабыллаах көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ олус үчүгэй настроениены, үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт. Онтон биһиги телевидениебитигэр саҥа аат Людмила Архипова бүгүн бастакы күнүн саҥа күн биэриини ыыта турар. Билсиэххэ. Бэйэҕин баһылысы билиһиннэр эрэ хантан төрүттээххиний, хайдах бу телевидениеҕэ кэллиҥ? Дьэ ол курдук мин Людмила Архипова диэн буолабын. Ол курдук мин бэйэм Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Дьэ бу кыра эрдэхпиттэн мин араас тэрээһиннэри оскуола таһымнаах, онтон салгыы улуус, республика таһымнаах тэрээһиннэри ыытаммын, дьэ бу кыратык да буоллар опытыраммын диэххэ. Бу саҥа күн биэриигэ саҥа ыытааччы быһыытынан кэллим. Уонна дьэ олус долгуйан турабын. Оннук Люда олуһун диэн долгуйар, онон дьэ ситиһиини баҕарабыт. Өссө даҕаны Людалыына олус элбэхтэ биһиги күөх экраммытыгар тахсан саҥа күнү ыытыахпыт диэн эрэннэрэбит. Күндү көрөөччүлэр, онтон Люда, ыйытыылаахпын, эн айылҕаҕа сылдьаргын төһө сөбүлүүгүн? Сөбүлээн буллаҕа дьэ, таах олох хас биирдии бу түгэн түбэстэ даҕаны олох тыаҕа таххан сынньанарбын, от-мас салгынынан тыынарбын сөбүлүүбүн. Ордук сайын дуу, эбэтэр күһүн дуу, саас дуу? Оттон бу сайын биһиэхэ билэрбит курдук олус итии буолар, ол иһин сайын дьэттон киэһэ түгэр арый, онтон бу күһүн олох саамай үчүгэй кэм буолан турдаҕа. Күһүн кырдьык олус элбэх киһиэхэ үчүгэй кэм буолар. Онтон айылҕаҕа сылдьан хомойуох иһин бөхтөрүн хомуммат дьоннор биһиги ортобутугар бааллар. Ол олус хомолтолоох, онтон кистэл буолбатах, ону тутуспат дьон үгүһүн бэлиэтээн ааһабыт. Маныаха билигин биһиги кэлэр сюжекка онно анаммыт сүбэлэри көрүөххэ. Үтүө күнүнэн, билигин мин дьиэҕэ айылҕаҕа буортута суохтук туттуллар аҕыйах ньыманы көрдөрүм. Ол курдук, күннэтэ иһит сууйабыт, хас биирдии ыал феринэн туттар буолуохтаах. Холобура, мин химията суох средствонан тутта сатыыбын. Үчүгэйэ диэн, бу химията суох средство Дьокуускайга тустаах маҕаһыыннарга атыыланар. Холобура, бу химията суох буолан айылҕаҕа дьайыыта суох. Онон күннээҕи олохпутугар манныгы атыылаһаргытыгар сүбэлиибин. Хас биирдии дьиэ кэргэн иһит сууйарыгар губканан туттар. Холобура, мен губканы маннык губкаҕа олорпутум. Губка из люфы диэн буолар. Бу айылҕаҕа туох даҕаны дьайыыта суох. Кини бэйэтэ сыттан эрэ буору кытта буор буолар. Ол иһин киһи суобаһын онньоппокко эрэ бөххө бараран сөп. Үсүһүнэн, күннээҕи олохпор пакеты маннык салфеткаларга уларыппытым. Бу салфетка восктаах, пчелиный воск. Восктаах салфетканы мин күннээҕи олохпор аспын угабын. Восктаах буолан кини үчүгэй баайытык форматын тутар. Онно манныкка ас-үөл сибиэһэй буолар. Холобура, фасовочнай пакеттар бастатан туран айылҕаҕа буортулаахтар. Иккиһинэн, аспытын кытта эппитигэр, сиэммитигэр киирэр кыра микропластик буолар. Ол эмиэ эппитигэр, сиэммитигэр, доруобуйабытыгар буортулаах. Бу курдук эһиги күннээҕи олоххутугар айылҕаҕа буортута суох ньымалары киллэриэххитин сөп. Кэллиэгэлэрбитигэр улахан махтал, онтон сотору кэминэн Сахабыт сирин экраннарыгар саҥа киинэ тахсаары турар. Бэрт сонун киинэ устар бөлөҕүн кытта биһиги корреспондеммыт Афанасий Ануфриев көрсөн кэпсэтте. Сахабыт сирэ Арассыыйа иһинэн биир саамай киинэ устар өрөспүүбүлүкэтин биллэрэ кимиэхэ да кистэлэҥ буолбатах. Ол курдук номнуо балаҕан ыйын сүрбэ үс күнүттэн тахсыахтаах сабыс-саҥа буруолуу сылдьар киинэни кытта билсиэххэйин. Чудину хана ведь это мира. Все мы под одним небом, под одним Богом. Бог видит все. А то если что, Хелерканин куда хопла. Да? Төһөнү кудаанах. Аныгылыы тэтимнээх, уолаттар бэйэлэрэ этэллэрин курдук серьезный комедия жанрдаах, саҥа киинэ үлэтэ сүүс барыһын түмүктэнэн, көрөөччү болҕомтотун, биһирэбилин ылаары кэтэһэр. Сүрүн оруолу Инстаграм ситиминэн бары бэркэ көрөн билэр уолбут Алексей Михайлов, дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэринэн Өттүк Леха оонньууга. Эдэрдии эрчимнээх киинэ режиссера Аскалон Барашков бастакы киинэтэ тахсарыттан эмиэ да астына, эмиэ да долгуйа сылдьар. Бу 2019 сыллаахы сууппут сайын. Оннуттан курдук тэттик видеолартан хаалаатах хаалаан ити өттүк мотор обраһа Инстаграм эйгэтигэр Дьон көрүүтүнэн, дьон этиитинэн олох киинэтэ уһулун диэннэр олох ылбыппыт ылан устан испиппит. Соһуччу, соһуччу олох былааннаан бараммыт. Киинэ сценарийын мин аҕалаатар аҕабар Никитий Барашковка суруйтара биэрпит. Уонна биир ыйда бэлэмнэниигэ. Оны биир ый бэлэмнэнэн бараммыт артыыстарбытын талан бараммыт аразы түһүмүппүт. Дьэ кырдьык эппикке дылы киинэ артыыстарын састааба көрөргө истэргэ интэриэһинэй. Номнуо опыттаах тыйаатыр, ону таһынан киинэ артыыстарыттан ураты эдэр блогер уолаттар эмиэ бааллар. Артыыстары талыы режиссер күүстээх хонтуруолунан барара оруннаах. Артыыстары артыыстары олох өрдөөр көдөппүт. Талан талан талан. Олоҥхо театрыттан Дмитрий Хойтанов, Саха театрыттан Айсен Лугинов, уонна Инстаграм энергетиге бар ыччаттары, уолаттары латтаабыт. Гонка ханата барта. Онно почти олох сүстэн таққа массынамы суппут. Олох киһи бөҕөтө, онно кэлэн мараларын түмэргэ олох олус ыарахан, онно көрбүтүм ыарахан эмин. Боростой төлөпүөн камератынан тэттик күлүүлээх биижиктери устан саҕалаан, билигин уолаттар номнуо улахан киинэни усталлар. Терас колон, а киинэ уһуларга усан туох сүрүн быраабылары хайыхан өбүй, сүбэлиэхэн өбүй? Быраабыла үөрэх наада бастатан туран. Үөрэх, элбэх билии, киинэҕэ олох барыта быраабыла. Оны билии хана, онно үшүй команда наада. Оны үшүй сценарий бар булаҕына табылла диһанабын. Айар дьоҕурдаах уолаттар үлэлэрэ үрдүктүк сыаналанан, көрөөччү биһирэбилин ыллын диэн баҕа санаабытын этэбит. Кэнэҕэскитин өссө саҥа үлэлэри эрэнэ күүтэбит. Афанасий Ануфриев, Вадим Ганкевич, Саҥа күн, Дьокуускай. Доҕоттор, балаҕан ыйын сүбэ үс күнүттэн бары киинэ театрдарыгар эһигитини күүтэбит! Дьэ, Афанасий Ануфриев оҥорбут сюжетын көрөн аастыбыт, олус сэргэх киинэ тахсаары турар эбит, долгуйа кэтэһэбит. Онтон биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр ыалдьыттаах олоробут. Биһиги бүгүн олус сонун клип көрүөхпүт. Ол клиби билиһиннэрэ кэллэ Судаарыстыбаннай эстрада театрын артыыһа Юрислав Гольдеров. Үтүө күнүнэн. Үтүө сарсыарданна. Дьэ, Юрислав, бу ырыаҥ туһунан кэпсээ. Ханнык ырыаҕа уһуллуҥ клип? Бу ырыам туһунан барбыт диэн ырыа. Бу ырыаны мин табаарыһым ити уу саха омук Малик Тойтонов үһэ Бүлүү буола хоһоонун суруйан биэрбитэ. Оны буола тутатына былырыын аны табылырыын ыыппыта дьигинэ хоһоонун. Аны студияҕа олороруммун матыып уруйан кэбиспитим. Онтон курдук сылдьыбыта, сылдьыбыта, сылдьыбыта онтон биир үтүө күн эмискэ туран бараммын аранжировка оҥорон кэбиспиппит. Уонна татираны били просто таһааран кэбиспэккэ били клиптаах буолуон баҕарбытым. Ол иһин буоллаҕына табиат билээт клиптен билигин оттон наһаа үчүгэй диэбит көрөргө клиптаах буолара. Онно буоллааттан бу эти клип устарбар миэхэ сүрдээх күүс-көмө буолбут бу эстрада театрын директора Чаранская Татьяна Николаевна киниэхэ махтаныам этэ. Бу проекпын өйөөбүтэ, онно буолла бу ынырык кылгас бириэмиһигэр аҕыйах хонук иһигэр уһулунна. Бу клиби буоллаҕына иилээн саҕалаан режиссердаан ытта Айсен Онуфриев. Онтон уһулла, түүннэри күнүстэри олордо, үлэлээтэ аҕай биһиги театрбыт солбуллубат оператора Юрий Босиков. Дьэ, чона коллективный бу эстрада театрын үлэтэ. Да, бу эстрада театрын үлэтэ буолар. Оннары коллективный бу туох бар бары коллегаларым бары тахсаммыт, бу сезоммут арыллыыта ең буолан, хүддэ үчүгдүк бары түмсэммит, бу үс хатыҥҥа сылдьаммыт, игин хачуйду устан кэбистибит. Түргэн баҕайы. Бу бүтүн театрым көмөтүнэн. Ханнык ханнык сирдэргэ уһуллубутуй? Локацияларга киирэр булак. Бу уопсай театрынан коллективынан бараммыт үс хатыҥҥа уһуллубут. Онтон буолла бэйэм локацияларым бу болуоссаттарынан, ити бу Дьокуускай бытаттан достопримечательностарынан диэххэ Ис ырыа ис хоһооно. Ырыа ис хоһооно уопсайынан ырыа тугун этэҕин да? Аха, то бу бу ырыаннан эн тугу тиэрдиэххин баҕараҕыный? Бу ырыа ис хоһоонун. Бу ырыа ис хоһоонун мин бу сахам дьонугар сырдыгы, үтүөнү, эйэни тиэрдиэхпин баҕарабын бу ырыанан. Бу ырыанан дьон санаата уларыйдын, бу ырыанан дьон үчүгэйгэ хардыылаатын диэн. Түмсүүлээх буолун. Түмсүүлээх буолун диэн. Сөп. Дьэ ол курдук бу клип устааһына олус маннык ыарахан кыһамньылаах үлэ буоллаҕа дьэ. Онтон буоллаҕына бу ырыа суруйуута, ырыа матыыбын айыыта бу дьэ эмиэ туспа үлэ буоллаҕа дии. Ол курдук бу туохтан тутулуктааҕай үксүн иэйии эрэ киирдэҕинэ маннык табыллар дуу эбэтэр киһи хайдах эрэ гынан иэйиитэ да суох суруйуон сөп дуо? Хоох мин уопсайынан кэнники наһаа инник бу кэнники суруйар буолан эрэбин. Үлем була ордук ии диэхпин сөп. Бу эмиске олох киһэ сыппытым. Хохамын ағапытым, онта эмиске бай туар келең албытын, гитарабын ылбытым дан разы нутларбын там онян кирем бар. Сараз тақсыбыт эре. Олох эре көрбөтөм. Час тақсыбыт. Хата же. Онтон сорохтор туох эгин дииллер. Бу иэйини кэтэһэн сыппакка, биле аян эһиң дииллер. Аян эһиң дииллер онун миэхэ туо эппикэ көһүлэн тахарбаппын сата. Хас бидди киһиэхэ туспа булла. Оннук боллагач. Туох, еще байтык бәйте келен калбыта. Буры. Начас онны аранжировка бар да барталах сытынан кебиспите. Юрислав, онтон эстрада театра хаңы сезонун саҕалаата. Отунан баһасы кылгасты билин. Эстрада театра була саҥа сезон саҕалаата. Бу аспытын делеҕи 11-12 күннерге сөрүн түһүлгеден улахан гала концертпыт еще байтык аста. Онуттан эннебит хото ме бу спектакльдер бит. Бу ыйгы булары турар Александр Бурнашов бырайыга Гаврил Николаев каналлах көмүс аттар ден жалан бырайыга оңоллары турар. Үле бит спектакльдер бит аттан булары туралар. Саҥа спектакль бар болуду. Саҥа спектакль бар болуға, булаңы бар. Та быйыл балла тымынынан тыммар холбо ден бойга спектакль битин катылыктакпыт. Джон Серге биле күйтере болуу мандак спектакльдери көрөрү эстрада театрыгар. Каччак тугунан бырабылатынан дьоннор биохон бырыһын. Биохон бырыһынын. Бартын тутуһабыт, биохон бырыһын хас бидди кирээһиҥҥэ барыта биле температуратын мээрейдииллэр, саҕалаан биле дезинфекциятыгар тиийэ барыта оҥоһуллар. Сеп Юрислав бүгүн кэлэн ылдьытабыккар эйиэхэ улахан махтал. Кыдьык олус үчүгэйдик бу эстрада театрыгар үлэлии хамсыы сылдьаҕын, олус элбэҕэр ыалары таһаараҕын. Үһээ бүлүү мин диэн ырыатын үгүс киһи буолуохтаах, онно ми олус үчүгэй килиип буолан тахсыбыта. Онтон билигин дьэ барбыт диэн саҥа килииби саха телевидениетигэр сүрэхтиэхпит, онтон бу хассыарда эһигини кытта бииргэ буоллубут ыытааччылар Людмила Архипова. Онна Аскалон Семенов. Кэлбит күнү хүрүү көтүөр гыстаах көрсүң, онна бу түгэҥҥэ Юрислав Гольдеров барбыт диэн ырыатынан бүгүҥҥү саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Көтүастар от сүрэхтээх саха чулуу уолагын хайасаҕа саналах очуо сүэһэ турагын ырагынан көрүлэх устар улуу муорагын нэлэмэн киэҥ көҕүстээх дойду добун дуолагын модун муора долугуна очуастаска охсулар сака сата тылынан айытылар. Сахабыт сирэ! Туругурдун Улуу Россия! Уруй! Айхал!